Ore ake duo ninye duo entoki naji duo eji maisha ya kufinya osina taabu wei ntorrono naing'ua kudharauliwa kupuuziwa Wa! Kudhauriliwa. amenaa nikimbaini aimua nena station muj nena stages pookin Ehe. abori pukoroto nyoo ndaiki chafui aimua muj Nena muj. muj Ehe. Yeah. Keya nikinchori endaa chafu. Nkisushat. Nkisushat olikae Enkai? Yeah, idol ena toki duo naji orkukuri loloshoro amu kiata apa irkurt loloshoro yiok tina rishata, ore peishunye oloshoro naa niposhuni tenkiti are taata metaa duo metoponari. Sasa mee nkisushat naa nena? Ninche. Alafu ore Misho duo ntae oloshoro most of kewon? time nelo ninepuni kelo naa nedoyio oloshoro naa meetae niposhuni ajo mpoosho oloshoro otooko nelo ninepuni kule naoto tookoki neiposhuni sininche nena kulie. Iyiook doi adamu enkolong nabo natiaka iyiook amaa kuna kiyioitin amu kintaakino apa ena kitok kira are, ajoki iyiook amaa intae kaa nabo naitoki anya endaa teipa nitoki nenya enkae tedekenya amu inositata endaa enkaji ai oleng nemirata doi nkuti owuarak ake nailanya noo ng'otonye. Weh! Ajoki ee. Ji kaa nanya endaa dama nenya Naa enkae kaa kewarie. nanya endaa tedekenya naa kaa nanya teipa. Oh Ajoki my sawa tuko tu ready. Najoki apa nanu amu ijo kara apa nanu enkiti kimbelembele nemedii kara apa kimbelembele kajo aijiokoa. Najoki nanu enchooki nanu metaa nanu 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 anya teipa. Pilo aing'uraa Alo nanu entim. Pilo aing'uraa anya fruits lentim. Yes. Ore naa apa shoo naa ina kop naa shoo naa namurata. Mee shoo saai oonkuapi nikitii endala. Shoo namurata amu ore enkop nireu inkishu meshomo aokie enkare naa 6 kilometer. Waa! Inakata kibulu iyiook nikira inkera nitupukoyie. Ore ele sinkolio oji ewalata enkomono ai naa orgali eyierita tiatua aji eton openy. Enkiti kurma apa oo lukunkuni natipika orungu. Ore paapik ena kurma oo lukunkuni atua orungu irkuti paek apa aata enkiti lukunku apa naata neitu emirr natimira nena olong'i paa kajo alang'ilang orungu nadol irkuti paek jioni jioni nakenyu ake naiko inji aitobirr ina kurma najo ayau atarotoki taa apa ndero nebelibel nepik inkik naipang alo agelgel teboo. Agira ina rishata aas maisha oo namuka ina chona kiatu ara olfundi loo namuka. Ishomo apa aijifunza? Kataasa ake duo tiatua aji. Mayiolo. Itiripaka ninono. Ee aterewua nainei. Itiripaka kewon paa niyiolou atiripaki lelo tung'anak. Neeku naa ataa katum enkiti sukari nayau, ataa katum dei nkuti ropiyiani nalo aidong'ie enkurma, asi paa kajo aloshi airrib nadol najo ene enkurma olonyor Enkai nejo ng'ole kitu atum esiai enkiti siai anoto neeku alo aikaja alo aidong ina kurma paisho manyaaki aturrumoo. Ajo naa alo aidong itorrono ena kurma amu etii naa nkik ong'ues piki naa nkulak nalo aidong enkurma mengu naa enkurma edua alotu anya orgali edua asi paa katon taa akurtu ilo gali ore enagira ajo aonyu aonyu najo aishoo edua naagila tau oleng. Interu arany ira. Aiteru arany ele arany pole pole tiatua aji. Erayie, erayie mama. Kaning ele paa kedumunye ele sinkolio too ndamunot ojo erayie ewalata enkomono ai. Arany! Arany ometaa kaishirita. Nalaikino ainosa enaduo kurma. Naishir kewarie muj. Eewuo Enkai pii. Eewuo Enkai alotu fully. Kenya asubuhi najoki iltung'anak le ushirika. Naa kamaa igira arany airayie ewalata enkomono ai, igira ajoki Enkai iwa olikintayu te sera. Yeah, yeah. Ira ewalata ai. Nikiwoliki kenya ake. Atake. Ata eyia. Ilotu kenya ake. Amen. Mary Supet Show, inspiring lives. Wow, olaing'urani le Mary Supet Show, supa oleng te pooki wueji nigira atumie iyiook. Igira atum iyiook tolosho le maa, te losho le Tanzania. Itumitoto iyiook agira aitoomon ena rishata sidai oleng nikijo Mary Supecho inspiring lives yani ore oshi ena kipindi naa enikintukuj oltung'ani ajoki mishalu ake milo ake aok oldip tenkaraki kigira osiligi aiting hapana keetae enkata naji enkata Enkai naa ore ake peebau enkata Enkai naa meeta entoki nemeesayu tenebau enkata Enkai ore likimbaa ninye nikinteru aaret neeku kishaa nikitoni tosiligi kiyiolo aajo one day kebau enkata Enkai tiatua enkishui ang. Naa sometimes kegira Enkai aiteng'en iyiook tenidol eton eitu itum intokitin nigira aomonu labda Mungu anakufunza nikinteng'en paa ore kitambo nikilo Enkai aisho enaduo toki naa keeku mikiarr enaduo toki mikintung'uaa enjeunoto milo aaku oltung'ani oota orwuasa amu kindipa kindipa Enkai eshumata aiteng'ena, kindipa Enkai aiteng'ena niyiolou ajo ira alo tung'ani tiatua ninye. Neeku agira aitoomon ena rishata sidai oleng, support Mary Supecho by subscribing to my YouTube channel tine tiabori. Teneitu atodua ajo ore iltung'anak kumok oing'orita wengi wao sana neton eitu subscribe to my YouTube channel. Yani hapo chini tu unafinya tu subscribe na utakuwa umetusupport sana. Ashe oleng too lelo loogira ai subscribe amu kigira atum new subscribers every day. God bless you. Naa ore sii tiatua ena rishata nikijo ene Mary Supet show netareto iyiook Enkai ore mpaka enewueji naa ekigira ake ajo ninye otaa Ebeneza tiatua enkishui ang kabisa. Naa kashipa taata oleng amu kiata osinka le Nkai otaa emayianata tiatua enkishui ino. Yani ile furaha niko nayo nimefurahi sana amu ore Enkai naa kedumu iltung'anak aitung'uaa enterit, kedumu Enkai iltung'anak lemeitekini apa ajo kedumuni, kedumu Enkai iltung'anak pookin. Naa ore ele sinka le Nkai omayiana otaranya isinkolioitin anaa Meisisi arashu ore kuna pookin nidoltata naa Enkai nataasa. Ata ele sinka le Nkai naa keliki ake ajo kera ninye ng'ae naa kaa kop ing'ua neliki iyiook shakenisho enye neliki iyiook esafari enye ompaka nebaiki ene wueji. Neeku today we have a very beautiful show, kiata show sidai oleng nikipuo aning shakenisho ombaa naitaasa Enkai osinka lenye omayiana oing'ua idia shoto e Narok. Neeku watu wa Narok leo sijawatupa, kiata osinka le Nkai orpastai oing'ua idia shoto e Narok. Neeku agira ake alo aitoomon. Ore eton eitu aitoomon kaaji Mary Supet ara ene Leshao aka nayau osim naa ore oshiake ena kipindi ang naa pooki olong e Aramisi saa are entara. Neeku agira alo aitoomon osinka le Nkai, karibu sana mtumishi. Ashe oleng. Atishipe oleng piilotu Mary Supet show. Ashe oleng. Kimpaka tenkata dorrop niewuo. Esipa naleng. Naa itaa emayianata tiatua olosho le maa, Ashe. itaa emayianata tiatua enkishui ai. Ashe. Ore lelo sinkolioitin naa Enkai errep. Naa aatamayiana enkishui ai netamayiana iltung'anak kumok oleng. Kesipa naleng. Neeku agira aitoomon igira airoroki olaing'urani le Mary Supecho igira ajoki ira ng'ae kigira aapuo dukuya. Ashe taa oleng. Airoroki ilaing'urak pookin ashu wafuasi le Sinka Enkai Mary Supet. Airoroki intae pookin tenkarna e Yesu tii wueji lubot pookin naba anaa enitii ormaasai olosho lang le Kenya. Airoroki intae tenkarna e Yesu ajoito entasupa. Kaaji nanu Joseph Ole Kayiaa ashu Pastor Joseph Kayiaa aing'ua nanu emurua najo aing'ua county e Narok temurua najo Noontulele ashu Tikako. Ina area naji Tikako ninye nanu amanya netii enkisiayiare ai murua ake natashare Enkai najo Kormoto. Ara sii orpayian ayamishe aata entomononi naata nkera are naisho Enkai enashe tenkaraki naa ilo ina naitaasa iyiook Olaitoriani. Taasa enkisiai eranyare naa likae marei sinye ilo lemelelek. Yes. Intushul ormarei le kanisa, ormarei le ena toki najo eranyare. Naa melelek taake lelo mareita kirowua. Melelek. Kake by the grace of God kigira naake aendelea. Yes. Aisiaisho sii toonkanisani oo nkanasani tiabori orbishop oji Ole Mereu. Is my father. Ninye taa papai duo lenkirukoto. Yes. Nikiboita apake te kitambo. Nelotu naa enkata metaa naa naitoki naa nabolokini sinanu church. Neeku tina anisa itubulua. Ina anisa nanu atubulua. Tina anisa sii tenakata agira aasisho tenakata branch. Yes. Neeku taa aiko nejia. Ehe. Wow, ashe oleng karibu sana. Ashe. Iliki ake yiok vile natiu apa maisha ira kiti igira abulu ompaka nilotu ayiolou Enkai mpaka niton tiatua Enkai mpaka nikilotu Enkai adumu ina, ina safari. Amu kigira aiteng'en iltung'anak aajo ore Enkai nemerikino aikata iltung'anak lenyenak. Kesipa naleng. Ore Enkai naa kibelekeny Kesipa. Enkai irmareita. Kesipa naleng. Neeku iliki ake iyiook vile netiu apa maisha mpaka nibulu mpaka nilotu ayiolou Yesu kigira aikunari nejia. Yes. Kesipa naleng. Ore maisha ai tenkadoro naa ejo eirowua. Amu teneduo oshi ejo oshi naning iltung'anak amu kainining'oo nanu inkipindini oleng e testimony. Ainining'oo oleng. Inining'o. Natii eredio najo Biblia Husema te Kiswahili. Oh yes. Napenda kusikia testimony. Amu keeta enkata e shakenisho. Amu kejo ninche Mungu amekutendea nini. Nejia ejo kunaki ninche ena testimony. Mungu amekutendea nini? Kanyoo kintaasa iyie Enkai? Amen. Ore duo oshi paaning ina toki najo nanu ore tenkop ashu keninye naaduo maidim atejo amu idimayu netii likae tung'ani kake atinyikaka sai iltung'anak duo nanu ore tenanu ai ake ninye nanu kanyikaki duo iltung'anak laa tenaa keeta shakenisho naa kaata. Wow. Menyikaki itii atua. Amu Eh. maidim duo amu idimayu netii likae tung'ani taadii amu kajo intokitin are ake eitu aas. Kake oldip duo olae neitu sii ajing orgosoi. Neeku pokira ajo ake naatong'orikitia. Eh, netii naa lootijing'a ninche ine. Netii naa lelo neeku aatumutito naa lelo. Ehe. Kake ore ake duo ninye duo entoki naji duo eji maisha ya kufinya osina taabu wentorrono naing'ua kudharauliwa kupuuziwa Wa! Kudhauriliwa. amenaa nikimbaini aimua nena session muj nena stages pookin Ehe. abori pukoroto nyoo ndaiki chafui aimua muj Nena muj. muj Ehe. neeku ore duo teneji duo tenakata ntokitin naijo nena tesipata agira oshi ajo amu atang'asa oshi ajo kaing'oru embuku naigerr Eh, wow. ena Kake my ing'oru testimony doi. Mhm. kajo kaji ikunakino Mhm. ore naa ubaya ai sijui sijasoma itu nanu aisuma Lakini ore oshi naa ketii iltung'anak loigeroki iltung'anak ee ah, oigeroki iltung'anak imbukui. ah, itoning'o taa Mhm. ore paas ina naitoki apa kunda olong'i naifikiria najo Mm. kaitayu ena testimony ai enaa osinkolio Mhm. nalo ake duo studio duo abaraki naruku ake aruku ake niteefi Enaa osinkolio. Nepiki ake ina osinkolio nairorie ake orproducer meigurana. Paa kesaai aja sa duo eya? Neya duo tenaa keya 10 hours sawa tu. Nadung'udung. Nidung'udung aaku idung'udung'oki ake iyiook. Metaa ijo duo etiu enaa oloshi sinkolio metaa keji osinkolio liare, osinkolio liare part 1, part 2, part 3, part 4. Meshomo part 5. Yes. Kiwezekana. Wow. Amu ore ena testimony Mungu amenitendea. Amen. Naataasaka Enkai naleng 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 kumok. Yes. Ah, neyieu etagolo oshoki amu aata apa kata enkata naishakenoo naagili tau likae tung'ani naajoki ng'ania. Atum oltung'ani laatiaka liauluo ng'ania kanyoo doi inyoru aimakinye ntokitin naijo kuna. Amaa niimayie apa kitu doi apa eishunye. Kanyoo pinyor aimaki ijo oshi piikaja pintoki aton aitok osina. Ah, oltung'ani likijoki nejia. Ntokitin naipita apa. Amaa teniimayie naa apa sawa ina amu majo ninye iimayie kajo dii koon kegira ajo pee kinyorruni oo anyor oshi intoki aimakinye naa. Paa kanyoo naa pee Ajoki aimaki amu are nashalu nena olong'i pang'as aning ina. Neeku ijo dii mayieu story mingi mayieu nainosaa koon nainosaa duo ina testimony ai. Ore enkolong nabo naipot entasat naji Diana e redio e Mayian. Yiolo ajo kainyoo etaasa Enkai paa kalo aishakeno. Naa osinkolio aimaka amu ore oshi kulo sinkolioitin lainei lataranya nataranya kulo sinkolioitin laa ore meeta osinkolio obo lemakaiko inji ake aimaki ena kiti testimony ai enkiti ake. Aiko inji aitayu enkiti latest enkiti testimony ai. Ore peyie aimaki paa kajoki taa Diana amaa ele sinkolio liimaka ewalata enkomono ai wele sinkolio liimaka ajo kaasare miyiolo olaitoriani lai otoduare enelakua nanu kanyoo imeans? Paa kajoki ore teningo amu keedo testimony ai tapasali tusiguse hizi nyimbo yote matuturo osinkolio obo amu meishu ake ena program ena olong. Najoki matutur ele sinkolio ojo kaasere amu kitoduare enelakua enalakuani maimaki sii enalakuani. Nikinchumba kadamu ajo kituturo kitujurrutuo ajing atua aichumbua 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 asuj ilo sinkolio ompaka neishunye isaai eton duake meeta enikitabaitie. Ore enenking'asia ore tenkop naji Mau mayiolo oleng physically inewueji duo ina area etii oltung'ani apa letaa kejo peegor koon. Pii netaa kegira ajo peegor koon. Just imagine ore ilo ake olee amu kayewuo nainosakini te town ajo ake alotu nanu town aelong atum tormajii paa kainepu ina sekenisho egira aimaki. Eji ore ena olong nalo likae e session etii ormoruo oitii enkeene otejo ake alo agor koon. Naa kajo kulo lewa dii akeyie oopuo nedaari aoku naishi neton apa airem olchamba aigil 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 amu keetae inakop ang entoki naji kukondesha. Kukondesha. Kukondesha olchamba aikondesha olchamba aikondesha olchamba naa enaisho naa niyiolo naa ajo ore enaisho enkaibui doi. Enkaibui dii enaisho. Ninye. Neendelea asuj aas aas ilo kasi aas ninye ilo kasi ometaa ijo olchamba oloshi omira. Eton naa meimu ina oitoi ometigilai ormarei. Ore peegila ormarei nelo enkitok enkang enye onkera. Neton ake sininye olee omitasho naa koon niyiolo dii ajo ore peeshukunye emainisa oltung'ani nitaraki nikintaas kiar ake oo kincho moyo neeku keshomo dukuya. Neisho naake ele neshukunye naake emainisa ore ake peeshukunye back nejo enaikash taa najing enkeene amu amaa enasulare nabanji kaji aiko. Ore eton aa enkang enkaji enye openy duo amu meshomo naa enkitok kake kejo taa oshi apik enkeene gosoi elili koon bahati kishu duo eredio paa keton ainining ena testimony. Najo ntoo matang'asa ainining. Ee paa kinining ena testimony kinining ena testimony. Ore eeta enkiti wueji nigusa mahali enkiti clip ake mahali naa kaaliki tenisho iyiook enkata ina clip. Ore ake pee aimaki ine nejo nejo olee mookure Mekure. mookure Pasaa imayie. amaa ele shomo ometama ena daa ena toki torrono naikonji oo nanu yeah eji netum oltung'ani osiligi. Ore ilapa lapa arin ootang'asa olaitoriani apurroki indamunot inchere ikumok ikumok kulo arin linosa ele shamba neeku meekure ake etaa enikash ninye ning'as neepi nitodol Enkai nees Enkai muujiza nitodol ajo ikuti lelo arin nejo paa ilarin linyooto aing'ataa kuti ooba inji inyooto aar koon naa emorua ake aisho meishu esile tekulo arin aare okuni oong'uan ashu imiet ashu ile naitoki olchamba lai ashukokino naitoki atum iropiyiani ainei enaa oshiake nejo ah meekure eeta haja basi natum ina testimony ore paatum ina testimony naitagol oshuko oleng. Nikintagol pee iimaki? Naitagol pee aaku kaimaki. Alafu oltung'anak sii kumok laa kaajoki ake ore duo ena testimony ino ore ena testimony ino oi makanyorr oi makanyorr. Neeku nafurahi taa ninye aishorita nanu Enkai enashe agira aimaki ena toki tena TV. Ena testimony. Agira ajoki intae iltung'anak le Nkai watu wanapitia mangumu. Ore naimayie nanu ayiolo ojo olekayiaa ele lining'itoto ilo saai ilo ele doi liboitare tosinkolio liata oshiake tosinkolio lenyenak. Aimayie nanu intokitin naa kelo naimaa omatejo meekure aata osiligi pii. Meekure aata dukuya. Naa kajo ake aiko inji naitagol Enkai oshoke. Ore naarri entoki naitagolo nanu oshoke oleng, eeta iltung'anak ajo alo airishaitie nanu. Airishayie apa yeyio amu oltung'ani apa losiligi. Oltung'ani apa laa kejo ake kidimayu. Meeta aikata ninye entoki najo midimayu. Etotona omeirurayu ajing engumoto amu meekure ishiu. Eitu aikata ejo ninye entoki midimayu. Neeku ijokito ake kidimayu. Kajo ake midimayu, kidimayu. Naa ore peedol ajo atashala naabuaki naa kaajo aar dung. Kanyoo ijito? Mishalu. Mishalu ake. Naa aikok naleng naarri. Amu kiimita oshi iyiook ena ang challenge oleng tenang ormarei lang. Kake nemakurru tenaimaki nemaure tenaimaki amu kinchiutuo. Kinchiu, amen. Yeah. Yeah. Yes. Ore oshi entoki naa niure iimaki naa entoki naa kigira aikaja? Anya. Amaa naa esession natupukunye nyoo pemaimaki peepuku likae? Meeta. Iimaki oleng amu idipa Enkai ataasa. Yes. Ore apa ilo marei lang niimu apa enyamalu. Tenkiterunoto kira iyiook kutitik. Irara kunyinyik. Amu ekiyieu edala oltasat. Ekipuo oltasat enkiti dala e ong'ata nadalidala amu kelam inkera. Nagira aomon olaing'urani muj le Meruspeet asa entoiwuoi. Nchoo ake pee igira adala tembata e aulo, tapala endala e aulo, shomo ang'. Mbung'a ang' turraki ang', shomo taata dii nchoo eeku kitumitumitoi tiang'. Nchoo kiyiolou inkera inonok hoo naa nekitanape ade nena musho kake aikuusu ina ina apa nikiyieu edala oltasat latoiwuo tiaulo. Neeku ore adala enye niteru intae Niteru adala tina aulo neeku oltasat oliong'ota. Nejing'u entalusho enkiti sena orkiti sena nelotu asen enkaji nedoyio ntokitin nemitasapuk taadoi enkinosata kake ore te more nilamari alam intokitin niaku ilam sininche intokitin. Nitanyamal iyiook ina maisha kibulu. Ore maisha are apa natii atua ilo marei lang matejo taa ketii taabu. Ore apa entoki sapuk nagira aisho ele tasat mipang'a tiang naa olarrabal. Sapuk olarrabal tiang. Entomononi enye mening'oi. Nemeetae duo tenkae kop Enkai osina oitoki alamu olarrabal lormarei loontoiwuo. Meetae entoki torrono naijo ina. Meetae. Ore tenakata peyie paa olekayiaa saai ele oewuo apik ina ang enkiti sonkoyo ashu oyawua ayau ina ang enkiti ropili saai metisidana amu keyiolo tenakata iltung'anak letii kake tenedol eyiolo ake ina ang ajo nejia ake etiu nagira ajo amu maleisho toi oshi nanu. Ore entoki edukuya maleisho nanu. Ata ninye te kulo tukutuki oshi tenejo oltung'ani oo kai itii kalimu ake nanu ewueji natii tenaa katon amu atang'asa aaku aterewa oltukutuk oleng aaku aterewa oltukutuk tenaa kaanyu duo oltung'ani mayieu naleisho. Ijoki ake atii ewueji neje tenelakua. Duo saa naa nemaanyu ilo taake. Ore enkolong nabo naigerito olkaria amu tesimu naadi kitii najoki orkokoo naishooki enkipande najoki shomo tejo iyie ele pee kinchori esiai. Ore ake naa paishooyo enkipande naajoki oltung'ani le Nkai manejai iyie ele najoki mee nanu mayieu nalo paa kayieu naya enkipande neme najoki kaatiakaki duo ekinchori esiai. Alafu nikamwaga unga nikinchori esiai? Aya nashukunye ina olong olkaria nabukaa tolkaria nalotu arany my first song olari enkolong nae. Okay, matushukoto ormarei. Neeku ore entoki edukuya maru oshi nanu nairo ore tenakata kulo redioi amu inaalikwa ma redio na interview naijo kuna mayiolo aleho. Mayiolo aleho. So neeku ore kuna nagira alimu really ntokitin esipata naasipa. Ore paayau naa entomononi ai natang'asa sininye alotu ajoki kesipa doi kuna baa najoki totona nining'u amu eewuo enkang. Oh, todua. Todua ake koon. Nejo naa ajo asipu ore challenge muj naba anaa enikinang'are maurisho nanu. Naa kajoki ake ijo ekitii ena kainyoo ena miyiolo ajo elio ajo eitu duo naa ilotu iyie enkata apa nairowua naadii ena ang. So ore apa ele arrabal lekuna toiwuo neyaki iyiook enyamali oleng. Nisababisha metaa Keeta apa nkituak kumok. Meeta mpapa nkituak kumok, enkitok nabo ake eeta. Nitapaash apa olairorua nkutukie metaa mening'o. Yes. Entomononi. Entomononi. Amu ore apa enaas yieyioo loo tung'anak le encourages oi encourage oltung'ani. Oitukuj. Oitukuj. Ore naa ele tasat ore empukunoto enye neiba naa ina. Meinyere oltung'ani oitukujisho. Lapa kuti kapi, lapa otoito lukuny. Lapa kapi otoito lukuny le musuro otoito lukuny apa aikata. Netaa taata meteng'enaki doi. Teng'enaki doi. Apa lemening. Lemening enaji laa kejo kainyoo eyiara enkitok tembata nanu. Kainyoo ijito. Naa kerujakini ake esaani nipang'ie aapuo. Minosa duo openy. Nolowuaru. Kukuni. Ee. Naa ore naa apa ele tasat latoiwuo nanu naa eikasie apa olaji lenye metaa duo ilapa kitoip oikasie olaji amu orkitoipi latoiwuo nanu. Yes. Neeku lelo tung'anak duo oitokos tembata oonkituak oleng. Neeku meeta Men oleng mening enaa keeta entoki najo enkitok. Wah. Neeku tenejo entasat ae encourage ajo kai kinko pee kiponari iyiook inkinejik, kai amu nkinejik naari eshukieki tina kop, kai kinko pee kiyiolou eninkunari te maisha. Ore apa yieyioo ninye naa nena shumata neeku keeta apake ninye enkiti glue ekuna shumata naa nikimanya etikako. Ketii dii enkop nairemoi kai dii kias kipa. Nejo maa kainyoo kijoki. Kainyoo kijoki menya ng'ania mintoki dii alamari oleng nyoo ijo enkitok. Yeah. Neimu naa apa inewueji empomu. Ore enda kayioni ninye keeta orkiti. Keeta encourages. Ore ninye elde neiba naa olomoni lenkitok oirorie enkitok. Neeku mejokini elukunya Neeku enye ake. mejokini elukunya enye ake. Nemeesita sii duo ena lukunya enye sidain. Ee. Sipa. Sidain naa ina. Maana Meesita. teneesita ositima lino sidain, mintoki ajoki. Meeta. Meeta ake pongezi. Pongezi, meekitamayiana Ee Enkai. pongezi. Amu ore taa kake amaa naa nemeesita supati nijo autaa nemening aji naa iko pemejing olarabal. Ore naa kulo tung'anak neme ilapa tung'anak oilepilep. Aa amu Iltasati. keetae impukunot apa oltasati ogol torrok. Ore apa ninche naa tenejo enkitok ajo ng'uny ibung'i enchata enkop. Oh. Neeku ilapa tung'anak lena siai oosieku ena siai Eh, ng'udi. eng'udi. Melo meeta eng'udi. Aa Paa tenejo ade tenejo enkitok ake entomononi ajo ng'uny neme ntare earieki neme ntare iltasati. earieki oltung'ani kitok earieki. Oh. So ore naa ina hali nelotu naa ina hali metapona metapaashata. Yeah. Haya, neja apa Swahili ya dume wawili akikutana nyasi fanya nini? Umia. Umia. Naa loong'ae nyasi Nkera. nikiumia naa netoni omeu enkata nashomo yieyioo enkang enye. Ore yieyioo naa entito lentapa. Nadumunye yieyioo nelo enkang enye nisik. Etejo kalo Ore aing'ua naa oshiake enikiar ormoruo tenkang nilo naa aji. enkang inyi. Amu etaa naa ntae inoonkang'itie are. Ee. Kira noonkang'itie are. Neeku asi nelo naa yieyioo. Ore naa peelo yieyioo nenap apa orbrother lai lasujita aa kiti. Alipobeba naureyie anap naa nanu naureyie arik sinanu. Nejo naa maa nara ilayiok aare lenkang olikae maare too maawe obo pee eton duo elo aarare maisha. Eloito apa pii? Ee ijo duo nejia apa etiu minds enyenak eloito. Ni kama etumuta nabo. Etumuta duo nabo. Ore peelo naing'uaa naa sasa neeku kaitaaru nkajijik eiking'atie amu meeta apa oltasat enkae kitok iare. Nkang'itie. Neeku nkajijik atii duo e family Oh, kayiaa. family. Family kayiaa. Neeku kaitaaru sasa katii sasa nkang'itie katii nkang'itie katii nkang'itie katii nkang'itie nkajijik. Alafu ore kitii ina hali amaa naa enkerai naitaaru kanyoo mitaasi? Meeta. Kake iltung'anak lina rishata lemeyiolo entoki naji Mungu. Ikashita taata iltung'anak taata amu etaa kearieki ororei. Ore duo amu etaa taata itirishaki sininche entaba amu elelek iyar oltung'ani nincho osumu nincho eas eniyieu kake amu Meyiolo Enkai. Meyiolo Enkai nemeeta any toki ning'uki naa iltung'anak kutitik amu amaa apa ninye enkiti kerai kiti naa sininye nemeyiolo entoki naji enkerai ajo kanyoo eji enkerai. Meyiolo. Meeta sii sukuul, iyiolo naa ajo ore sinye ena sukuul naa ki Etu apa kiai? Ah, Ketii sukuul? Tapala iyie nanu. Kai. Metii toki ine. Kaa sukuul? Nikitoni nikisiai nikitoni aasisho tinewueji nikipuo apa ajing Enkai enkiti kerai nikitijing'a na mwalimu ajo kaa. Yes. Ore pee kijing neramat duo apa sinye iyiook naa tenkarriyiano enye o tenkinyialata enye negira ainyialinyal iyiook toltiren, nyialinyal iyiook toltiren kira apa are. Ninyialinyal iyiook toltiren negira ainyialinyal iyiook toltiren. Most of time nitupukoo iyiook sometime nisho iyiook enkiti daa chafu. Wow. Ore ilo sinkolio lai ojo kaserem amu kitoduaa tenelakua nanu naa kaimaka nena daikin natama. Yeah. Keya nikinchori endaa chafu. Isho iyiook nkisushat. Nkisushat olikae Nkai? Yeah, idol ena toki duo naji orkukuri loloshoro amu kiata apa irkurt loloshoro iyiook tina rishata. Ore pee eishunye oloshoro naa niposhuni tenkiti are taata metaa duo metoponari. Sasa ime enkisuja naa nena. Ninche? Alafu ore Misho duo ntae oloshoro most of kewon? time nelo ninepuni kelo naa nedoyio oloshoro nemeetae niposhuni ajo mpoosho oloshoro tooko. Nelo ninepuni kule naoto tookoki niposhuni sininche nena kulie. Ichori. Ntae pokirare? Yes. Ong'ar kina? Aa ming'ar apa kina. Enkai kerai ake ang. Ewaki olalashe lai lang'arie kina yeyio etanapa. Ore naa peeku ina maisha nikiarare ina maisha neeku taata kitupukoo iyiook enkanashe nitaas iyiook lelo kasin akeyie nebuaki iyiook amu ebuaki iyiook oltiren oleng nemil iyiook neer doi amu kera naa nkera neeku kaanyu naa mintaas enkerai oltung'ani sapuk mintaas eniyieu nidung nincho entoki niyieu nimitiki enimitiki. Ore apa tina rishata nejoki iyiook doi adamu enkolong nabo natiaka iyiook amaa kuna kiyioitin amu kintaakino apa ena kitok kira are, nejoki iyiook amaa intae. Kaa nabo naitoki anya endaa teipa nitoki nenya enkae tedekenya amu inosita endaa enkaji ai oleng nemira ade nkuti owuarak ake nailanya nong'otonye. We! Ajoki ee. Ji kaa nanya endaa dama nenya enkae? Kaa nanya endaa tedekenya naa kaa nanya teipa. Ajoki sawa tuko tu ready. Najoki apa nanu amu ijo kara apa nanu enkiti kimbelembele nemedii kara apa kimbelembele kajo aijiokoa. Najoki nanu enchooki nanu mataa nanu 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 anya teipa. Piilo Alo nanu entim. Piilo aing'oru fruits le ntim. Yes. Ore naa apa shoo naa ina kop naa shoo naa namurata. Mee shoo saai oonkuapi nikitii endala. Shoo namurata amu ore enkop nireu inkishu meshomo aokie enkare naa 6 kilometer. Waa! Inakata kibulu iyiook nikira nkera nitupukoyie. Nitupukoyie. Paa mirony mpapa lino? Mpapa otii ai. Meusu ninye papa pee elo entasat nelo ninye shughuli zake. Neeku kaitaaro tentasat naitaaro toltasat. Asi. Neeku taata sasa nikiendelea na maisha. Neeku kalo areu inkishu 6 kilometer square 120 kilometer. Ninye areu enkare inkishu ata enkayioni ariki ariki yani amu inkishu naa kumok. Neeku ariki keboitare duo oltung'ani botor te shoo naa laarikito. Katii naa sii duo sinanu shoo amu keeta naa shoo onolorikitoi mee shoo ake oshoo. Shoo ake oshoo. Atii naake sinanu ine. Neminya endaa dama? Namanya endaa. Sasa Mungu akani neas Enkai embae naewuo ninye adamu saai ake atateng'ena ajo ketii apa Enkai tenebo nanu. Nautaki Enkai endaa entim. Nautaki Enkai indaikin nemayiolo tenaa ketii enkop inyi amu atejo naaji enindabutita. Olchani oji oirri, nenyaita, ormangulai. Ormangula? Ketii. Ketii. Ositeti. Indaiki taa nanyaita. Paa kenyai ositeti? Epi, oirri. Oirri. Todua taa, indaiki taa nainosita apa nanu entoki naji oldorko. Era aja? Imiet. Era five. Nena daiki naibung'a nanu aibung ompaka nalotu aaku. Naa inya ake mpaka niraposho. Nanya omataraposhoi pii. Ometaa ore alo ang alo ake duo tukul nemaning nanu ijo emayieu ninye entoki naishori. Kaipotokini taata enkiti toki naishori duo ena kiti kuna kuti rishat kaipotokini ade. Nilotu dii anya endaa namaut. Najoki kagira alotu. Anaa I feel amu abore nanu. Ainosa duo metaa abore. Nikintaraposh Enkai. Kang'ae naa nikintaraposhito? Ore enking'asia naa kejo oshi iltung'anak kegira amorisho tine naa ni ukweli nees Enkai imbaa aja. Are. Ore enkata muj namuoyuni amu kiata naarri lelo purkeli enkata enkojong'ani, enkata e malaria. Yes. Tenerruoyo nkariak nelotu ina malaria naitanyamal iltung'anak oleng. Ore ina rishata e malaria tenkaraki ena daa entim napikita enkoshoke maikaki nanu aikata aany. Tenaning elukunya nalopa. Nilopu. Ore pee alopu inji naaku orkisirisi nadumunye alo. That's a miracle nataasaka apa Enkai nemaarikino aikata. Kitu ya pili. Amu meeta ninye oltung'ani likiya sipitali. Exactly. Yeah. Nemeetae duo ninye sipitali, nemeetae duo ninye nai irkitoteti tina kop apa nikitii iyiook. Tapala iyie oltinki laijo. Oh my God. Ore finally, ore entoki naji oirri, tenintukuj oirri, ormankulai, ositeti, naa ore piinya nena daiki naa kelo ekilo aitanyamal entoki naji choo. Yes. Ekilo aitanyamal nyoo? Choo. Choo. Mimi na mimi sijawahi, ore naarri naarri nkayiok nikiboita kedaari amu iyiolo doi ajo indaiki sidain nena entim. Tenaa iyiolo nena. Kayiolo. Sidain nena daiki oleng. Enya ake ata loota endaa. Tapala naa duo iyie lemeeta endaa amu anya nanu kuldo oleng naleng. Ore kuldo tenenya kuldo naa kelo nepuo irkumok alo aitanyamal choo. Damu alo nkulie ayiok naitanyamala choo mpaka neyiang'akini enkerr metooko eila peitayu choo. Ore nanu aishorita ake enasarita ake atii mpolos. Enkai ake niking'orita. Enkai ake naaripito nanu. Asi naimu ina hali mpaka nalotu sasa ang'enu nayiolou ajo naa wapi mamangu. Ping'enu. Itotona ilarin kumok. Atotona ilarin kumok oleng. Eitu esuji entasat. Lemadamu ninye ajo aja. Eitu esuji Eitu entasat. naa esuji ele tasat amu ore apa ele tasat naijo duo sinye keeta kiburi sapuk oleng. Kibik kiburi. Nekincho ele totiu amu kelo doi apa ometushukunye. Ah. Sasa kakaa hivyo. Ning'ua ninye enkop alo shughuli zake. Nelo ninye aaku tenakata alo aas ninye irkasin lenyenak. Naa elo apa aaku kulo tung'anak ooji Owindo kulo oiunda nyoo oinda nyoo ng'uesi. Asi nelo ninye ajing ina group. Ekining ake eji etii enkop naje, etii enkop naje, etii enkop naje. Sasa akatoka kwa nyumbani sasa. Ore naa paang'enu najo naa ang'enu nayieu naa natum naa ntokitin nayieu. Number one kayieu mama angu. Number two kayieu endaa sidai naata nkishu amu kiata dii apa nkishu ang. Wah, iyata nkishu ninya naa irmangulai. Anya naa irmangulai amu atii naa nkaik eiking'a. Yes. Ore ore etejo orkigerot ororei le Nkai nejo ore orindik ore ena najo eimaki enkerai aa kiti yani olayioni aa kiti nejo nemior orindik. Yeah. Yeah, eton kintore. Ore eton ira kinyi naa etii ata iyata entoki ino esipata ino ata iyata entoki ino naa nyoo ekintore ake. Ekintore. Yeah. Itoning'o taa? Neeku ore inakata kaata kiata nkishu kake maata naa oltung'ani laisababisha nyoo laitasheki maikuna aja matama ena daa sidai ang. Yes. Yeah. Neeku ore naa amu atii nkaik eiking'a aitore naa nemaata sii entoki najoki koree. Ore naa paabulu naiteru naa alotu aikilikuanu kuna tokitin pokira aja. Are. Mama angu. Kore mama. Ondaa. Naiteru ajoki enkitok adamu enkolong edukuya naiteru ajoki enkitok shie irpaek orook dii anyaita elepo nkineji ang. Elepo nkishu ang. Wow. Nanya irpaek orook le shimbi siwezi kula. My first day. Itumarataki? Ah, aya, ara enkayioni. Kake itubulua. Ara enkayioni atii, ara eng'eno naa ara enkayioni nang'en. Enkayioni nairisha mama ajoki wewe, mayieu endaa naba nejia. Anya. Alepo dii nkineji ang. Nadamu apa ajo alepo iyiook nkineji ong'uan. Eh, hizo ni mingi. Nkineji kake nkineji te kunda abori naijo aba enkiok. Neeta kule. Nelepo nkishu aja. Ah, are. How? My first day naiterua aoliki ina kitok. Enkiti tamoroi naarri napuak oleng. Nalema naa kearisho doi. Keoku ake irkeek lenkima nikinang'ie. Nijo Najoki liwe liwalo, ai masi leo lazima lazima nipate chakula. Amu enkishu ena kunda. Najoki ore oshiake niyau emadai, niyau emadai. Najoki pii, emadai kake sapuk. Naiteru sasa mabishano tine. Nejo yau emauri maitang'aki nkuti le. Aitang'akini nkuti le paagira. Kake ataa Nkuti ale naa nkishu are onkineji 4. Enkolong nabo najoki mokure nanu ayieu nayieu aok orpandi ai, mokure ayieu orpandi amu kiok naarri iyiok entoki naji orpandi. Neeku ore ina rishata naa orpandi kiok orpandi. Kitushuli ake yiolo entoki naji orpandi? Keyieruni olchani oji naarri olchani oji naarri keji naarri ilo shani nyoo keji naarri orkarasha ee. Keyieruni akashu orbilie neyieruni ake. Olchani ake lentim? Ee paa kipaasiki apik kule nepiki enkare ayieru tenkaare nipaasiki apik kule. Nemetii sukari? Metii sukari ayiaa. Neyiara nteledu tooko. Najo oshi aok duo oltoki obeebek laijo ele le nkare eetae kule maok. Kule ayieu. Ee. Etaa doi orpayian, etaa doi najoki naleng. Naa neme nanu kintoris enkishu ang matalepo. Ee naok kule. Nalo ake alepu teboo nadasu, nadasaki enkutuk ai nalo. Niteru alo aliki mpapa ajoki basi tenelotu oltasat niteru alo aliki ajoki egira ng'ania ayieu neyau isirani hoo hoo neeku kaalotu oltasat aar nanu ajoki kainyoo ina madai niminchori mikitaramati. Pemiliki imbaa nigira aimaa. Aa meyieu naa nening kejo kaya kaitomo kejo kalo aisho elo aitobir enkirikinoto tenkang. Amu keyiolo naa kegira sinye ashoku endama enye. Ee. Yes. Nemegira duake ashoku oltung'ani duake sinye oiba kewon. Asi nikironi nimuo naa maisha mpaka nalotu alo enetii yeyio. Nijo etaa kalo? Shote ee nalotu alo enetii yeyio. Ore ina olong paalo naidong'oki oleng adamu oleng. Ng'ae? Moruak apa lina ang' duo apa ormoruo naarri sometime naarri olo nikiriamari shoo naidong' oleng naidong' oleng. Ata enoshi ake adamu nena oshot neeku duo kesidai amu atejo airukuyie sama nataa dii tukul apa tukul ashomo aas revenge. Aikilikuan toosho taadii apa oleng naa kanyoo. Itiaka kaloito nanu asu yeyio. Laa aji. Iyie loliki ajoki iloito eitu isik? Eitu oshi aisika kake ore entoki naisababisha maisika katejo alimu esipata naata naa enening'i neeku keji kaitonyonyo najoki iltung'anak kaaya elukunya oleng. Kake kaya duo elukunya adamu oleng asubuhi. Amu ebaiki naa indamunot. Tewueji neji Amu kalimu inewueji netii empaash oonkila toldurko. Najoki kaya elukunya oleng. Naa ninye aningi. Nejikito ninye ena ayioni ketumune dii ena kiti ayioni. Niteru ina tasat ajo eiterua oshiake taata Paa kaawaliki. kiteru sinye entooni ajo aawaliki taa oshiake taata. Paa kiswitch ina toki pookin ina waya muj aitobir ina waya pookin paa keji basi embung'a Enkai ine keju. Kake sidai tina kop. Aiwe. Entoki naijo ijo enkeene. Ijo enoshi pira naitamanaa irkisungu. Nemeeta ninye apa nkilani. Nimikiata nkilani, enkaraka nabo iyata. Paa kaasi ormoruo orokoshoke leton eitu emisho inakata. Naitamana ormoruo enkang naar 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 omatumutaki ng'usilin pokira. Oi. Ore pee amutaki naikonji ake akwet naikonji aigara enkiti shani. Najing enkiti shani naji eraraiti naisudori torkiti kiu. Eesi atonita ake aitoki nelotu oltipipini naang'or. Neshindwe sana naton. Atirring'a atejo atang'a nang'irie oltipipini. Nang'ire naisudori tine nairrag. Ore ake pairrag ore ake piikonji aidapasha kidogo pookin najo ng'am. Najo alo taata ayia nayia mpaka enetii yeyio. Iyiolo enkang enye? Mayiolo amu elakuaniki naa apa ormosoro le Torronich etii netii naa nikitii iyiok Mosiro Mariani. Najo alaki aikaja? Alaki. Alaki. Nadumunye nemaim enkoitoi oldurko pamaanang'areki kapaash inkoitoi. Nalo naijo mayiolo eton apa adamu najo nanu Enkai ake Enkai ake amu Kewarie? aiminiminunye dama nalotu mpaka nalotu alo airrag enkop naji Kilankusa. Najoki irpayiani lina kop tewueji neji Oloosokon Enkai iloito najoki enetii yeyio. Kanyoo isikita? Najoki maisikita kaloito ake abaiki. Nairragisho. Nemeetae naa apa isimui inakata. Meetae mpaka nilo Neeku mpaka nelo ilomon. oltung'ani basi nitaari ilomon nitaari ilomon kitapaashare kitapaashare kitapaashare. Kinterutua lekua aing'oru. Ee. Maata ltala kake mme oleng, maata ilmusi duo oleng. Ore tenakata peening'i eji airraga irkeek le kule, ashomo irkeek le kule paadol peelo ormoruo alikio otejo atodua ina ayioni torkeek le kule neji eshomo enkiyio. Keserious dii amu keloito ake ele katotiwuo. Eshomo. Eshomo. Nayiet nemaata namuka nemaishopo maata nkilani nayieunye nalotu airrag enkop naji Kilongusa. Nekenyu asubuhi nalotu ewueji neji Emurua Enkobei. Kelakua naatoi. Ee naning'oo ake enkang naji Olentapa naning'oo ake enkang naji Olentapa Olentapa Olentapa. Kumbe ore ninye yeyio idipa inakata ashomo Dikako mekure ninche etii ina ang apa Olentapa natoiwuo yeyio mekure apa etii etaa family ake natii likae tasat otii. Nemetii ninye. Ine neji Emurua Enkobei. Ore ake paaning'oo ena wueji neji Emurua Enkobei nadumunye nalo nalo ajing nalo. Oltasat ong'arieki naa olikae. Olapa toiwuo mamaangu. Ore paadolu oltasat tenaidie nejo oltasat adung enkoriong. Oltasat ong'arie uncle lino? Ee. Olong'arieki naa taata kakuyia lai. Kakuyia ake sinye duo kake keng'ar naa kina. Ore paadolu enaidie nedung'o oltasat enkoriong. Naa kejo ootu siiyie doi, ootu doi, ootu doi maing'oru ene, ootu doi amu majo ninye ele. Amu kaayioloyiolo apa amu keya naarri nedou nena kuapi. Nejo ootu dii amu majo enkerai e ng'ania ena, ootu doi. Neishu taata ntasati enyenak naaponu taata aanang'are. Nejo ninye ele, ninye ele otiu inji. Alafu naata mporot Ositet. Ayia. Nejo oltasat meeta ai naasi tenaang. Mpoto olayioni otii enaang tenaa ketii olayioni otii enaang. Enchom enkang naji enoolerinyieki, enchom eng'oru orker nikiyiang'aki. Enker nikiyiang'aki amu mishu. Aaku keara nimishopo. Neewuo toonkejek meeta Neewuo toonkejek. Naa Enkai ake narikito amu ore nena kuapi naa ketii ninche iltomia nimikiyiolo iyiook iltomia inakata ajo keetae entoki naji oltomia inakata. Ijio ake intae aapuo. Kipuoito ake kaloito nanu kajo nanu enkop ang ake atii. Naa ketii inakop ing'uesi inakata ketii ilowuarak netii ilarroi netii iltomia. Aloito ake nanu. Asi naishughulikia oltasat nayieng'aki enker nikias akeyie duo nena siaitin pookin naaramati tinewueji nalo enetii yeyio sasa. Naiteru alo ajing isokori naisho naa kenya entasat paabau nejo entasat mayieu taa nanu endala. Amu pooki ake kiaku naa nikinyototo aas ilkasin. Oiteyiang'akaki niton nilo? Ee, ainosaki enker pii, ateyiang'akaki naishori eilata, naitokini aitobir oltasat aisho eilata, naisho orpurda, aitamoyia dii ake pii. Enaa duo oloshi duo ake duo duo ake tamoyiai amu akara duo ake oltamoyiai. Ira ake pae igira alo. Asi nikindip ina story, ore pee kindip nikiponu taa nalotu yeyio naaponu saa noo yeyio arik okokoo ai nikiponu pokira. Meeta taa ore ake enabau ijo ake oloshi tung'ani otua apa nepiu. Meeta oltung'ani ore ake pee ore ake paadol nelaari aishir. Yes. Nelaari enaa ormoruo nesotu tenaadol nelaari aishir. Tenaa ilo kuyiaa mee orkiyioi itayiolo kakuyiaa. Asi nikindip ina story nikipuo mpaka ang. Nikipuo naa apuo aton yeyio najoki yeyio shomo esiai. O nishukoko apuo. Ah itu kipuo ang. Nikipuo idia ang apa natii yeyio. Shomo naa enkang oshi natii duo mama ang. Ore apa uzuri nanyor ena yeyio eewuo ake ninye nelotu aton. Nejo mayam nanu inkang'itie aja. Are. Amu maisirisiraa inkera ainei. Yes. Nemeyiolo taa Enkai. Yiolo enjeunoto. Nelotu aton tiang. Nejo katon nanu tenkang ang tenaa inkera ayieu naa kayieu kake maikaja malo nkang'itie aja katon ake ashet ena ang ateyianayie. Amu ninye apa aishoo papa nitobira nikuna naa apa irure apa oltasat ele sinye otoiwuo yeyio. Neeku naa ejito paa nanu duo naitoki apuku tenkang amu keeta apa ntoyie ina rishata orkiti. Matejo duo mairoro osipa. Metiu enaa ene taata naa eimaa nkang'itie ip ijo ake ena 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 ometemenuni eloito ake enoshi duo enoshi duo kenya ake aing'ua nkiyoitin tina ang kenya ake aing'ua tenda kenya ake aing'ua tina keeta apa olorere lina rishata orkiti amu kejo entito nanu nalo nkang'itie are ore ena tua menye naa ina nejo metoning'o papa tengumoto ajo ashomo enkang e are maitoning kalo ake aton nena wueji naishoo. Yes. Ore apa enking'asia eji keeta apa ena tasat natoiwuo iyiok omom oleng. Ore apa oltasat sapuk lena ang ole Kayiaa duo apa ormenye orkulikae lornyangusi naa kenyor apa yieyioo. Yes. Kemayian apa ake ajoki enkerai ai nanyor. Tenelo teneeta ormoruo lino entito metumutumu ina onkera inyi. Yes. Naa kening apa olikae amu ilchoreta. Neeku naa keeta apa ilo orere ina waya apa. Nikiponu aapuo ang, ore ake pee kipuo ang neeku duo naa aasisho duo. Yes, aasisho. Nidumunye nanu nalo maigeri shoo. Tapala taa story e sukuul amu mayiolo nanu entoki naji sukuul. Miyiolo itu apa kintasimi aapik. Itu nanu kai naa ajing'ie tina rishata. Meeta. Ah esaa ake naitaaru esaa naaritae. Neeku kaa taa kai ikununo sukuul. Meeta. Keeta oltung'ani oji Samuel lang ole Kayiaa oetuoki neyai sukuul apa iltung'anak apa omanaa apa le olaiguanani alotu aya sukuul olioi apa kata eya inkera. In fact keji kaipang ajo alo arriny ilasho amu anata taa doi oshi inewueji aewuo ajo nanang ine natoning'o pii ang'utakino amu kainyoo naa aitoki alo aing'oru ijo naa kaaritae duake. Basi neyai ninye naa lasho nanu aikaja Alo airriny. ariny teboo. Neponunui ainepu ninye ibokito endung'oti olasho neyai. Eton oshiake ashirita ajo oyie ijo matejo kainepu ake siake tinewueji. Pee ijing Ayaki. sukuul. Eh? Neyai naa apa ninye Nisumaki duo sinye pii Eh, isumaki tenaa ah, msomi taa ilo sapuk oleng. Ai keeta degree. Wow. Isuma ilo pii. Neeku taa ore paalotu alo naa ang neeku naa meetae naajoki entasat ore entoki edukuya tinitaara apa enkine inyi nabo ashu are ashu enkiteng ashu nyoo tang'asa ntayu telukunya tejo mikiata aitoki tine. Etejo ntayu ajo Telukunya. nekua tokitin natii Eh, tiang. tejo taasiru flash elukunya ino. Tejo mokure eeta entoki nikitum tine ntayu osiligi tine tijing'a esokor. Ng'oru inonok. Ata iba eniba tijing'a amu kena rishata entorrono nikingeritoi enaa enoshi olong nikinkisitoi nemeeta entoki nikinchoritae. Nitijing'a esiai naiteru alo enkang elatia tinewueji tewueji neji ewueji nejo tina murua ake ang etii kake saai ewueji neji Olekaru najing ang naa tinewueji ololosinkan naiteru atum esiai naalak iropiyiani mayiolo nanu entoki naji eropiyia sijui Yeah. amu ore enaduo bahati apa nkera ina rishata mikiyiolo entoki naji eropiyia. Paa nyoo kilaki enkardasi nemeeta eninko ntaasa kata napa ropiyiani. Eh. Etaa naa etisidana naa amu kilekutua neeku naa entasat ake nang'amu nyoo ormushaara. Mayiolo nanu nang'amu ormushaara. Miyiolo mpisai. Mayiolo nanu mpisai. Paa nyoo apa kilak? Ai adamu apa alak enchata. Ehe. Alak apa enchata nelo neeku mia nane. Mia nane. Mia nane, mia tisa. Mia nane, mia sita. Ee, mia sita apa. Aiterunye mia sita. Nepuoi ometaa enchata ombili nena kishu. Asi nikiramatisho taa nikigira aton toni olee niteru oltau niteru duo esiai asidanu metaa ataa enetii yieyioo naa sidai duo entoiwuoi entomononi alang entoiwuoi orpayian sometime. Sometime. Aisidai pii. Sidai duo pii amu ore enewueji ewueji nintobiri ore duo ewueji nirelaxie enkerai indamunot naa entoiwuoi entoiwuoi tomononi. Iboitare naa saa pookin neyiolo aiko meeta olarrabal sapuk enaa elde. Ore duo amu sidai sininche ilewa amu kake ore oshi olee naa security ninye olee. Ore naa enda naa umardadi wenchipai osim. Yes. Yeah. Neeku amaa naa enkifuli emepaasha enkifuli. Enkifuli. Omaridadini. Omaridadini natii enkaji naijo kuna. Nikishoru naa enchipai kuna. Yeah. Ore naa ninye elde naa security naa keitashe ninye arripisho. Neeku naa ore apa paalotu atum yieyioo naasidanu minds. Nasidanu elukunya, nabolo elukunya naning enaa ewueji sidai atii, nabolo sasa atum sasa orbulunei lenkerai. Neeku maata sa asumbua. Yeah, naor entoki taata nanyor entoki naiba. Yes. Naiteru sasa ayiolou entoki natoning'o wentoki neitu aning. Amu atii ewueji naitobirita nyoo indamunot. Indamunot. Naiteru ajing isokor. Ekiton taa oshi aton toni neeku kelo ake najing ang nikingoji aikwarusana olopeny naing'ua. Asi napuku nalotu oshi alotu alo olduka moja la city. Te Narok. Te Narok ake. Kiata apa enkang nikitaporutuo aisotu ang. Nipot apa yiok nejoki yiok ootu amu keremoyu enakop pee iponunu aisokorisho niponunu airemisho tenakop niasiasa ilo kasi nikireto nejo sawa. Ore apa ena ang naa enesotua yiok pookin. Naa mpapa oewuo alo inakop nelo ayiolou ilo sotua ajo etii ene. Ore peeyiolou nepuoi airorie. Kejo naa alotu alikino iyiook amu eewuo dii oltasat alo aitoki asujusuju iyiook. Eewuo asuj intae amu enyaita eliyio. Ee. Ore dii peelotu alotu aliki iyiook mikiata naa apa iyiook ae. Nemeeta apa sinye entasat duo ae. Ore peelotu alo alimu intokitin duo naijo nena nesuj nirukoki nyoo? Nirukoki entasat. Amu apa ina kop mikisokorai amu kiremoi naa kedumu entoki nikiata nisho dii iyiook metoponari nena tokitin nikiata. Nikijo sawa. Nipuopuo pookin. Nikidumunye onkera naidurra nikiponu aapuo ina ang Olasiri. Ore peekiponu aapuo ina ang eeta naa apake ele tasat enkiti shida naa ore ake peelo ewueji netii olorere nepaashare ninye alo ishori ninye alo nkoitoi enyenak. Meyieu netoni o. Nitoki ninye apaashare eyieu nelotu alo mosoro nelo aripaa mosoro. Nitoki alo ang. Ee neeku iyiok ake natii nyoo maakure apa etii ang idialo apa enaalo etii ang kake amaa naa ewueji netii inkera netii netii osero. Duo idia ang apa. Osero ake ele amu apa kajo nanu osero amu osero taake. Nikitoni nikitoni ena maisha nikitoni kisokorisho kisokorisho kigira aarare maisha ijo dii milepunye ake ekijo ake keyau ninye neme apa milepuni entoki meeta intokitin mikingero nikiponu ake ore pee kijo maetu naa nikiponu aaku irkindiki ake duo laijo amu enkang esotua. Eeta apa irmaasai loopuo alaa keji enkang esotua. Nelo taadoi ninepu apa ina pukunoto aa sidai. Amu kelo niton airitaki olee inkishu tenkaraki osotua lino niton niton omikitayieki aisho enkiteng abaiki enkiteng oji. Niton omikitayieki aemaki. Niton omikitayieki agalaki emuatata oontare. Kake kelo naake sii duo ninepu naa kelo apa nerisho kelo apa nerisho ina system amu kelo sometime ninepu oltung'ani orok oshuke naa ekintumia ake vibaya nikinyialaki ilarin wenkata nemeeta entoki nikincho nemeeta entoki nikincho nikitum apa iyiook alaijo Neeku plus enoshi ake taabu ake nikiata plus enkae kuna ake likae tung'ani oyewuo aaku olesotua amu olesotua kake meeta entoki naishorita iyiook, ishorita iyiook hoo nyoo. Nikiraa irkisikin lenyenak, kigamaki ake imasaa enyenak, nikituroki ilchambai lenyenak kake melio hoo nyoo. Ore enikibarie ake niking'as aabik ilarin aare mikiata emukunta. Nikira adol taa ninye egira ajo aoriki iyiook endaa. Maata kaata biashara eji toorikiaki. Naa ntae loiremo. Eh. Aa ninche duo oiremo, ninche duo oiremo. Kake ninye kiorukito mukuntani nikiyiolo atuuroki emikiyiolo. Kake kitayioloito inakata. Kake eponu naa aoriki iyiook. Nikitii shoo. Ore apa ninye entoki duo nabo naa nikiyiolo pii 100% kiyiolo nairitisho. Kidurrie intare orpayian naa keeta intare kumok. Kidurrie inkishu, nikiramatisho tenkang. Kake keponunui aoriki iyiook nyoo? Endaa. Eh. Nikitoni oshi ompaka najo tina ang nanu aiterua ajo najoki maam najoki tenenene amaa emidimayu nisho iyiook ele moruo ewueji nikiturr atuun ewueji nikiturr. Ejo paa kanyoo kiturie najoki kuna kinejik ang kiturie. Ing'oru enkine nabo nikimirr nikiturishore. Nikiturishore. Nikias ina. Nikias ilo kasi nikiturisho nikitum endaa. Nisho. Ee neton ake omishoo iyiook mishoo iyiook eika. Nikitur ina ika ilarin. Waare. Ore peeku olari liokuni nelotu ormoruo atum olom. Amu kegira igira naa atum endaa. Kitumito endaa sii iyiook ang. Nememiri endaa ang. Ajoki ake entasat mimir ake endaa. Ekinya pole pole. Naa ore endaa nchoo ake piitum tooro ake. Ore ake piior endaa mara mbili ninchooyo endaa nabo ashu enkang e kokoo. Enkang e kokoo endaa nabo. Enchoto orpaek duo tenikintaikito irkuniyiani okuni ashu tenikintaikito irkuniyiani naaji oong'uan enchoto orkuniyia nikimbooyo irkuniyiani okuni. Asi naikunaki nejia. Neton naa apake ele payian egira adol iyiook omenoto nyoo Olom. Nekeyieu nejo enkwendesha nyoo olchamba. Ore ake peejoki iyiook enkwendesha olchamba nikijoki iyiook keyie naa siyie oigeri iyiook. Neeku talaa iyiook pee kitum impisai nikitum impisai nikinkaja? Nikilak iyie. Nikilak iyie ormushaara. Amaa naa? Amaa naa irara ilchekuti? Amaa naa kira ilchekuti? Kanyoo naa dii pemilak naa iyiook pee mikinkuna aja? Nikira iyiook aja? Waare. Waare. Nelotu ajoki iyiook ee neng'as alejaki iyiook. Nikijo sawa naa kalak intae enchata ombili pokira aare 600 600. Nejia ee sawa. Kanyoo intalakua olchamba? Kanyoo intalakua olchamba? Mayiolo apa naa inakata tenaa kenchata tano olchamba. Neeku ore ilapaitin aare kelak. Ee. Nikitumito paa keetae naa nelejaki iyiook ikosi ilapaitin oopishana. Oopishana. 7 months. Eitu elak Kuna kitu. Nimaitoki aikilikuan najoki iyiok ore eninko amu majo kairoro serious maipanga sii pemitoki aitoki aiteru. Nikijoki ore naa eninko tenaa ekimpanga ena toki aaku serious tapala naaji sii iyiok mairemo naa ele shamba Pesho. kigira aipanga naa nyoo ena bae. Ore kulo apaitin oong'or naa mee ilapaitin aja oong'or? 4. Ore kulo apaitin oong'or 4 nikipuo aikaja? Ekilaaki iyie emukunta. Nitoki ake abolu enkata amu sisi tunalima nitoki ake aaku ijo mayiolo ake ajo kanyoo nagira aasa metaa ijo ijo kitii ake abori nafinyika tu bado. Asi nitobir apa ena tasat natoiwuo iyiook oltung'ani loltung'anak. Ore oltung'ani muj oitaa ninye olchore naa kenyorruni ometaa kishori intokitin. Yes. Asi nikitoni tina maisha neleji naake iyiook alejilej iyiook elde najoki namarayeki ajoki orkijanai kiboita te shoo lang'arieki nanu najoki ero alo sii nele iro iyiook aikonji aaku dii duo eji ekitii shoo ormoruo obo pokira aare. Nemeeta entoki nikitum. Nemeeta entoki nikitumito. Kaa dala ina nikitii? Najoki ore eninko iyie ng'urai intare ormoruo. Mashomo nanu soko. Totona tene pee mebuakini yeyio neminyialari amiraa. Totona iyie tenkong maisika nanu aikaja? Alo sokor. Ashomo alo soko. Nadumunye teine. Amu adumunye ayiolo ajo namuncha apa atii ina olong. Nadumunye tine te Namuncha. Enkang oltasat oji ole Loonkishu. Mayiolo tenakata tenaa koopasia enaa reverend le Dominion. Yes. Nadumunye tina kop mpaka nalotu alo mpaka nalo mpaka nalotu alo nalo dii aji apa Ngoriendo. Alo Ngoriendo maigero naigeri tenkang ole Surum. Naendelea tenkang ole Surum naendelea tenkang ole Surum naendelea nainyiang'u intare nainyiang'u intare uni. Wow. Ore painyiang'u intare uni nebau stage natayio emarata. Ee. Kadamu oleng ina olong, kadamu oleng ina olong. Amu atii nkishu ontare atii tembata enkang e Ken sai orbungei. Inewueji koon natii ntare, kadamu oleng. Naa kegira ayieu nerujruj. Mayiolo ake ajo nyoo nataase te nanu paa katon ake areu indamunot areu indamunot enaang. Neeku inji ikunari iyiok. Ashe. Naa kaning ajoki Enkai olaitoriani amaa doi kainyoo apa kintaasa iyie? Paa iyiolo Enkai? Ayiolo tiai. Kake mokure ake mokure ake ateng'ening'ena ateng'ena pii ateng'ena pii amu etii nkanisani ina kop nelo nikipuo polepole neeku atayiolo ake nanu ajo olaitoriani ayiolo ake ajo Enkai ina najoitoi olaitoriani. Ajoki olaitoriani amaa kainyoo dii apa kintaasa iyie? Aku duo ijo lido ouno nemelaki aitoki. Naa nanu ele natayio emurata nemelio stage namuratieki melio aitoki namuratieki. Neeku kainyoo duo aasita? Naton esipata pii mpaka naning ina olong pii ajo atamio pii. Ometaa kaning'ito ajo kagira ajoki Enkai mira serious. How? Nitaaro yeyio. Kainyoo ele sina obaji? Kainyoo dii ena shida nabaji? Kainyoo doi nimikinyaita ai toki? Metaa duo mee enoshi duo ang naji kegirai ainyalaa masaa, kegirai ainyalaa irpaek, kegirai ainyalaa nyoo, naa kelo nikitur likae shamba telikae ari nelotu nifamia enkolong nedaaya endaa. Kainyoo dii ena nyamali nabaji? Kainyoo dii olaitoriani? Kainyoo doi? Neeku rejection ake kila mahali. Tenaa idia ang ang naa shida ibaiki apa iyiook lelo kulikae naa tenikijo mayetu ara kulo kulikae amu Ibaitie iyiook. nibaini iyiook what happened? Nemeeta embusu nikintaito. Ore kuna tare ele murua kitii mikinyiala aikata. Itu aikata kinturraa nitu kiar metu aikata anang'aa naa keetae ilchekuti omalaas nena pookin. Oleng. Kake kainyoo dii ena pukunoto ang ninche iyiok? Nairorie eton apa kadamu ina olong tembata ina ang ake nairorie mpaka nalo naishir toluai naishir toluai openy alo naishir. Nagira apa aomonoki ole yieyio ajoki Enkai kitaaro kenya yieyio o anu. Naiteru inakata atum jam. Inoto engoro. Naiteru agoro natum naijam naa kayieu natii ang. Najoki ormoruo lelio openy intokitin kayieu nanu nalo maamurati. Amu orkiti lee apa lanyor oleng orkiti shore lai apa oleng amu olchore lai amu aataramata oleng. Neeku todua oltung'ani etii nkaik enyenak pee kiramat kayieu namitiki aaku olchore. Meeta. Etaramata apa ilo tung'ani oji Musa oleng. Najoki Musa mikitamayiana Enkai tewueji nitii. Amen. Asi najoki kalo nchooki alo amu paalo aing'oru emurata. Paalo enaang najoki oltung'ani kalo nchooki alo matumurati nadumunye nalo nalo dii ake enaa ina nalo ang najoki yieyio atayieua nikipuo iyiok enkop ang. Nkiyiai atayieua emurata nailejilej nailejilej najoki mee nejia mee nejia naa kanyorr apa ina tasat amu meng'en eeta. Yes. Ng'en oleng. Eme nejia enkarna ai. Ore paa ore duo peelo naiger kuna ang'itie orkarsisi naa kajoki ng'ania iyiolo taa enkang nikingero? Najoki ee. Shomo taa milo taake ayau emodai shomo taa olee amu kaata iyie osiligi. Ore ake peejo nejia naishir. Yes. Asi najoki sawa najoki nene atayieua nikipuo ang paapuoi amurat amu atoning'o eji keyieuni nedung'i enkop ang tikakwa naa kayieu nikipuo peekipuo aing'oru nyoo Olchamba. enkop naajoki nyaaki tushukoki ele ari obo emesiai najo amu kaata apa enkiti ng'eno naata najo ore taa enapa ang nashomoyie arropil mekure aigil Pee mikipuo ake atum nikiapakino ilo lee. Nanu aterewunye nkishu. Mokure aikaja? Ashuko. Ore sii atii esiai kila olapa amu ashomo naa atum esiai sidai naigerieki aitobiraki kila olapa nainyiang'unyie kainyiang'unyie ele apa taata enkerr. Ore ele apa naishooyo minosi tiang. Amu kiata nkuti toyie iyiook e sukuul. Neeku lasima naa pee eyieuni mahitaji nyoo tiang. Neeku kaishooyo ake olapa obo, ore olikae apa nainyiang'unyie engarri, naishooyo olapa obo, ore olikae apa nainyiang'unyie engarri. Neeku jipini aishoo ilapaitin oong'uan tele lee nareu enkoro intare uni. Enkerr, orkiti kuo lekerr, orkiti oro. Nareu. Wow. Ore paajoki yeyio tushukoyu shomo esiai, ewueji amu majo kayieu murata najoki tushukoyu, naitoki ashukunye nalotu alo enkang ole Welel. Tewueji nejo tene nejo doi karibu akeyie Namunja. Ina kiti wueji e Kitet. Yes. Najing enkang ole Welel. Najing enaang ole Welel. Nikiramatisho ole lee ole Welel amu ijo kitu aisumbua enchata apa naishorita ilo likae toonkishu. Nelotu naa oshi makosa naje. Nalotu aar enkashe. Naar enkashe oltung'ani apa oji Musa. Nikiar enkashe? Eh, nanu otara. Ore enaikunaka ena ashe, enoshi duo amu oldonyio otii ene oji lormerai kiti toonkishu. Neimu sasa enkashe orpaashe ajo apuku alo anak. Aata duo enkiti ng'udi, enkiti ng'udi ake enkiti enkiti ng'udi ake duo enkiti shipishipi natumita ometaa duo ijo enaalo kegoligol. Naa kawosh sasa enkashe taata aikal nyoo, duo ninkal elukunya metushukoyu. Kumbe atanang'are ena ashe endukuya emowuo. Oh, oh. Naitorrono naa oshi ina teninang'are enkiteng endukuya emowuo awosh endukuya emowuo akinyi naba nejia. Ah, eton aa kinyi. Amu enana naa inewueji oleng. Neeku naikal nanu mayiolo naaduo ajo emowuo nemagira sii ajoki ntoo matoosho neya. Etodua naa aosh enkai metunyuai alo olale, ajo pee kiboloki, kumbe etanang'are endukuya emowuo enkashe naar metua. We, neya ake tine. Near metua. Nelotu olee apa likiboita te shoo, ero, kainyoo nataase? Najoki ataara dii enkashe. Asi, neeku ataara nyoo? Enkashe. Enkashe. Nikiponu aisolve inaduo toki mikiyaki olee nelimu nelimu sinye sesekuan sawa. Neetae naa oshiake tormaasai entoki naji nyoo? Sesekuan. Entoki naji ajali. Ajali. Ajali, kwani amaa ena ajali keeta kinga? Meeta. Neeku naa oyie peyie inkenikena enkashe enaa ajali enaa anaake neji ee. Naikena ena ajali. Naikena amu amaa naa enitu iotiki. Itu ijo naa kanyoo ilotu aaru naa entoki enkashe basi. Nepiki ena siai. Kumbe ore ele lee neeku osunkuroi. Nisunkur. Nisunkur. Nepal duo enaitaa enkashe sesekuan paa kitoki alo aaku orkiti onuka. Neeku maalaaki ormushaara kegira ake anuka. Kelotu olikae apa kelotu olikae kelotu olikae kelotu olikae. Kajo taa kaipotu iropiyiani najoki ntoo amu kaisho, ntoo amu kaisho enkolong naje naisho. Nailejilej ore enkolong naje naisho. Naton ake omatejo what happened? Kainyoo nagira aasa tene? Enkai kironya. Naa kanyor natii ake kanyor natii nanu atoosho osabu. Nanyor ashomo openy ata ara enkiti ayioni. Kanyor atudung'o entim openy ata osaai. Ore nanu pee kinepu tiang keyaki najo ng'am esaa nematii shoo ashu elo ninye ore atii shoo oleng naa kanyor nanu aiguanayu oleng. Aiguanayu oleng naa kaiguana pii naa kanya ilomon openy. Yes. Eh, aiguanare maisha ai. Naa itumoki naa ninye itii shoo. Eh. Naton ake naosh osabu najo kainyoo nagira endala natii ene game, hii ni game. Na nitafanya hivi. Wacha nichokose huyu mzee. Ajoki ore taa ilapaitin ometaa ilapaitin aja? Ai. Seven. Oh, Seven months. Ekwata doi ninye iropiyiani pii sidain pii. Naa tenaa duo ninye kaitala naa ole enkashe naa kelak ake. Kelak. Ore ake najoki ero ayieu nalo ang. Ore dii enking'asia ijo orbaket loltung'ani osaai. Naa ira iyie kiti. Ore kiti inakata naa Kake etiu ake ketiu ake siyie tenkop ang ilo baketi. Ore najoki ero atayieu nalo ang. Neeku nchooki sii ormushaara naa paalo ang. Naa katejo ake wacha nichoko Nimchokoze. nichokoze. Naajoki milo. Eh. Najoki milo taa eninko naa keishu ele apa pee ilo. Najo wacha nichokose. Nijoki aa. Ajoki ore eninko sawa kake ele taa adake alo esaa pookin. Nejo kijokes. Nadumu nkilani asubuhi jioni nadumu nkilani naya aji. Naya osero. Ore paaya osero tiaulo tine napok nkilani natipika. Hoo natipika mbata enkoitoi amu ayieu duo apake naijo kaichokosa ele mzee. Paa kejo aboribor ninye duo nkishu asubuhi nedol inkilani nejo ero nyoo kuna kilani najo inainei kainyoo? Mayiolo nanu aleisho. Nijoki kaloito. Najoki kaloito doi neeku aipang'unye duo kuna kilani najo pemikiduaya. Che. Iloito? Ee. Neeku nchooki entoki nalotie naa ang amu lasima paalo adol inkera, alo adol olorere. Nejo nejia ee. Etoyiolo taadii paa kajoki taa ninye etoyiolo taadii ajo taata enkashe. Ah. Paa ketu apa eidipi. Najoki kayiolo toi pii. Narikoki tukul ajoki kayiolo pii kayiolo oleng. Kayiolo oleng. Neeku ena mbili atumito. Ah, neitu aikata kijoki. Ee, just imagine. Ena mbili aja? Agira aisho. Agira aisho maayakinye entasat esukari. Amu taata naadii enkashe ai. Asi najoki amaa mataa elaata nalio. Enkashe. Ekindip nena? Nejo ero maitalakita enkashe, kitu apa ake aliki ilewa ajoki maitalakita enkashe. Paa ore ena ormushaara. Najoki paa kanyoo dii iasita? Najoki sawa au sii kuna ropiyiani. Najo duo enaari nanu maidim ake mabishano mingi. Sitaki ata osaai maidim nanu ewueji netii ororei. Ata oshi kuna shereheni elo naipoti paa eponu iltung'anak aipilaa meeta iltung'anak ina ilo kuak laa ekimpot emasho. Nimikilak. Neponu aipilaa aponu ajo basi waneke waneke. Najoki nanu ata nanu iropiyiani nashortaa ina biashara nalo araka. Nilo nekintoki Tenaa ayieu nena ropiyiani naa nireu nashuk. Maitoki ayieu. Asi. Najoki ilo yau sii kuna ropiyiani mia na mbili tejo itu ee yau. Nang'amu. Ore ake paang'amu nalo nkilomitani karibu 5 natum aya ng'ole Wailel. Natasaki tenewueji orgumia. Oltung'ani ojo irkulikae oldapash. Yes. Amu kelo naa tena toki nataa olopa. Kedol ake todua. Yeah. Enkolong pee kitumo toontulei nikirorokino najoki au oltung'ani lai iyie ele oi ole ake ole ake ibung'aka nkishu. Lee nyaaki ou ang'. Pee kilo Ang aisho enkashe. mesidano eeta, mesidano eeta neoro olewa aitobiraki. Najing ena ang ole tung'ani oji oldapash nalo ainepu oltung'ani laa ntare aja ake eeta. Aja? Ntare Tomon tikitam. tikitam. Paa ekitoni pokira aare, pokira aare naa enkitok nabo eeta. Oyie nanyor taadoi o ina tomononi enye amu mesidano eeta mekeyiolo aibung'a ilchekuti. Yes. Nikitoni nikiramatisho. Kaipang'a taadoi ake tenkae ang olewuel najing ang. Neponunui aisho ele payian ororei laewuo nekejo elde basi nejo ele lenkashe olowuaru ilo tung'ani keer intokitin. Ah. Nejo alapa otii yeyio enkang. Ore ilo kesek aing'ua intokitin naapiki imbususi muj. Ayiolo naake nanu ajo ninche laarita aitanyamal kake mairo nanu. Najoki nanu ele ore eninko iyie ng'ura iyie inkishu inonok paa inai sidain tenaa karamatita nikiyiolou ajo kara ng'ae. Yes. Nchoo inkishu inonok nincho nyoo report. Nchoo kincho inkishu report. Ee tapala siyie iltung'anak taata iyie. Naa teniyieu sii nikioro naa ekioro taake. Oh nalo. Nejo ah mee nejia duo mee nejia najoki sawa relax. Nikitoni orpayian nalotu meeta ntare miai aja. Wah are. Mpaka ore ena olong naloito amu ainyang'ua ntare karibu 60 naa. Six. Ore ena olong naloito naalotu ajoki kaitasheki aisho orker le ilata. Yeah. Orker le ilata paamurati nejo kaisho. Najoki ore eton itu aisho nko nkele nko enaku otereyie nkulie. Wah. Sotua. Yes. Tenkaraki etaramataka nyoo. Ntare. Ore olchore lai osaai ore pee kitumo tontulele basi nikirorokino amu orbiasharai ninye osaai. Orbiasharai apake inakata naa ninye osaai. Ore taa sasa paalotu alo inewueji najo alo nalo aing'oru naterewaka nkuti taraja. Aitijipita ake aewuo naa atupukuo naa tenang apa naji apa natarie enkashe nalo enda ang nawosh taadii akeyie irkuti apaitin akeyie awosh nesidanu maisha tina olong naa kaata entoki naloito nyoo ang naata sii entoki nagira ainyiang'unyie nkuti tokitin. Nalotu najo alotu alo nalo aidurie entasat. Nipuopuo ang. Nalo aidurie entasat najo maape taasa idia kop pee ilo ashetisho paalotu maatumurati amu kalotu maatumurati. Ore paaidurie pekindurie entasat peelo Tikako najoki entasat maton taa nanu kalo esokor aitoki. Najoki ilo esokor ee shomo. Nalotu ajing ang ole Maisiodo. Ehe. Ewueji neisitet. Amu majo naari nanu enkang natupukuo. Mintoki ashuko. Maitoki ashukokino. Aitobira ainyiala. Mashukokino. Naa siri ai apake ina. Yes. Asi. Ore ake peyie alotu alo aing'oru ore ele tung'ani oji Olewelel naiposha aing'oru ele tung'ani oji Olewelel ele lolo ojo irkulikae oldapasha aiposha aing'oru oleng napaashare alotu ele ole Maisiolo. Yes. Amu kaata apa entasat naishoro Enkai oleng naning'o oleng naa ninye naajoki yeyio shomo mikituutai ena tasat narik naa neeku naa mekure naa etiu atuputoki entasat amu aitii naa nanu orkulung'aki yeyio. Nikidumunye mpaka nikiponu aapuo Longonot. Yes. Naisiaisho nanu olari nabik naijo sidai apa oltung'ani olee apa oitasheki sidai apa ilo lee olee apa sidai. Nikiton taa tina maisha nikiton tina maisha amu ijo kejo ayiolo iyiolo olee Enkai natajeutua nkituak nikijo mesapuk ormelo lelo orkueni. Yes. Asi. Iterua ake kanisa alotu. Ee asi. Naiteru taa sinanu nataa naa orpayian pii. Ataa ormoruo pi sapuk amu emurata ake. Kake taabu taadii ake naiba amu etaa naa aidipaki atumurat inakata ake. Taabu ake nagira aitanyamal iyiook onkitaaroto kintaaro tenkaraki ina taabu naa osina naing'orisho. Asi najoki entasat nchooki mashomo aosh ilapaitin okuni ong'uan paalotu. Naton nalotu mpaka nalotu alo ina kop. Nabik irkuti apaitin akeyie, abik akeyie ilapaitin tukul karibu olari, karibu olari obo amu atii entasat kaisho olari shomo settle ntobiraki tamanyisho pee kiponu aapuo pee kiponu. Basi nejo entasat sawa. Nitobir ore naari pee kiworikino entasat aajo shomo iyie taasa ena naasa ena nelo aas. Ajoki shomo iyie ng'oru oltasat mpoto ootu duo naa pee eponunui aing'oru namna. Amu nanu naa orkikau neeku lasima pee enya oltasat orkikau lorbaa. Neetae imbaa naijo nena mayiolo naa orkikau lorbaa. Yeah, toning'o. Asi ntokitin naijo nena. Ore ake pee kindip ina story narumoo olari akeyie dii olari akeyie ina siai. Natum sinanu ormushaara lai natum intare amu ijo kituak meeta apa lelo korokoshon meeta apa lelo namana. Ore paidip naton matudumu intare enkolong nabo kiata naari intokitin naaji naadumuni ore intokitin kumok naa kedumu intokitin kishoru intokitin nyoo nkerai. Adumu intare ake. Adumu intare keya nikiminaki intare naa irkokoyo naadi kiboitare tine neeku kelo nimin intare orkokoyo. Neya naa keya naake irmaasai uu irmaasai eyaki basi epuo ayau ninche aapuo aareu toonkang'itie nemirakini nkulie. Nepuo ntare neiminaki iyiook intare salasini. Eh 30. 30. Nairrita ntare ilapaitin aare etii ake nena tare nelauni ilopeny pii. Nikijo mainining'o ntare nelauni ilopeny. Pii. Eetuo tenkop nalakua. Eetuo tenkop nalakua ashu eewuo eewuo apake katejo nanu Enkai ake naisima likae paamuratieki. Nairrita napa tare nairrita. Neisho. Eitu eisho natobiko ilapaitin. Atobiko ilapaitin aare najoki najoki mpaka najoki ormoruo liopeny ntare najoki arakayiaa maing'ura kenya nena tare ntare ormoruo amaa ntare naatobiko aikonji. Aing'ura openy nikintaas ero maing'ura openy nikintaas najoki nejia ee ai basi kaisho nanu ntare aja nanu nabo etudumua ee ng'ae kirrita ee kaisho ntare are Iyie lojo? ee Iyie lojo kaisho ake ntare are? kaisho ntare are ore nkulie naa kareu Ore nkulie tikitam oisiet nareu ang naa nkerra nkineji? nkerra Ehe. ejo ero ai She, kironya. Ajoki airo dii nimitii ine wueji nejo kesipa naa ijo kemuungana apa olee ijo olee sidai nejo sawa aitaas naa nanu amu iyie otudumua kweli. Naa ore naa oshi irmaasai naa kitosheka dii apa irmaasai entoki kiti. Kitosheka apa. Nincho ninye orkuo ajo ake oleng oloipirare enterit ontokitin naa kitosheka. Naa kairony intare aosh intare e karaka. Intare tomon oisiet ketii abaa nai. Ai kekumok nani tamoise ni mingi sana. Ore ninye duo atashola ina story. Mayiolo ajo kainyoo paagira aishooyo taata. Nadumu ntare saa tisa e usiku. Nayiatakino ele shamba le Kidong. Kidong. Ranch. Nayiet ntare omaterewa Tikako. Ore peedoluni ntare tiang niruti. Niruti. Amu ore inakata naa ikumok ilapurok le Tikako oleng torrono inakata Tikako oleng. Neeku keji katupurro sinanu naa natupurrutuo kuldo. Neeku keji Ng'ania kaintung'ua ntare, kai ing'ua kuna tare, ine kuna tare. Naa inorkokoyo naa etii naadumu nkiyiaa, etii naikanaji, etii naataruto aponu lemiyiolo ajo kainyoo, naang'erdeda akeyie aang'ung'uro, naabora ijo irpangai. Kake ntare ake. Kake nkishu ake. Nikijoki mama lino kai intung'ua. Naanang'are yeyio najoki enkiyia ai aing'ua amaa shomo apurrisho nikitu apurrisho nikitudumutua. Oh naa keyioloi. Naa keyioloi naa tormaasai naa naai kitukunaja kitudumutua. Sulaki naa nena kuapi ormeek amu eyioloi adumuni oshiake ata osaai adumuni ake. Neeku idumu entoki duo omoni. Asi ore ake paajo najoki mekure taa atum esiai. Hiyo ni mingi. Etaa tenakata amuratieki nanu kuna tare, aishiunye kuna tare, aas orkasi pookin te kuna tare. Nejo sawa. Najoki oshi ajoki matumurat ena ayioni, nejo ekiti. Najo matumurat aa kiti nejo aa maishoo olikae ebulu najoki sawa. Mekure anya nanu aidimi. Najoki sawa. Nemaiteru ajing orkurto loo lino. Nikidumunye nikipuo ayau oltasat. Nikiponu aas ina shughuli mpaka naa murat naidipi. Niki relax tenkoitoi olaibartani abik ilapaitin imiet ara olaibartani naponunui abarn. Ore pee abarni najing. Ng'ae nikiewuo aihubiriaki? Iltung'anak le Nkai lalikio naomonokini encheunoto. Sasa najing enkisiayiare sasa Enkai 203. 203. 203. Kitolikioki ake Enkai ning'uar siiyie? Two two atumurataki kijing'ita 203. Naoshiosh akeyie ilapaitin kuti apaitin najo ajing'ita 204 204 kijing'ita. Neeku duo matejo duo ore encheunoto ai naa 204 etii. Najo nikinteru aendelea apuopuo taata nkanisani nepuoi apuo kanisa. Jeff, nasikika, tunaisikia. Nikigira aendelea, nikiendelea taake iyiook aendelea maisha eranyare, kwaya amu kiata apa kwaya naji Njorwe Gospel. Ai iranyisho apake duo ira enkayioni? Aa ashomo naake epi aranyisho ninye nanu apa ara enkayioni apake. Nikitoni nikiramatisho tinewueji nikigira atonitoni nikigira atonitoni mape kanisa nikipuo kanisa najo niruko Enkai neeku taa kipuo kwaya Ijumaa apuo aiteng'ena nikinteng'ena nikinteng'ena. Itayiolo akeyie ajo ira olaranyani. Ee kipuo duo amu ijo kiata natii esiai naji kwaya neeku keji kila mtu neyau osinkolio nyoo lenye mataasie entoki naji practice. Yes paa tenikipuo naa kenya studio nepuoi agelugelu ajo duo oloje neeku duo lasima tufanye practice. Kake ining ake ajo era Aye mimi nikichukua ore paaranyu wewe wewe nituliai. Ekitoriko duo iyiook nkuna duo iyiook nkuna duo iyiook nkuna duo iyiook nikiendelea. Nikiendelea 204, 205, 206. Mitii esiai. Eitu aitoki alo esiai. Kake atii tii nkibaruani tiaulo tine. Eitu duo aitoki aipang alo nena kuapi. Naa atabayie nanu esiai paadumu nena tare. Amu ebayie naa apa matejo kalo kajo alo nepuoi atum intare ashu atum ilak oldaro. Iyiolo dii ajo meyiewakinoi intokitin. Ee inkishu naaba nejia. Keyieu nisudori ilarin olarin pianyikaa ake. Najo apa nanu ore taa kulo meekure alo anyikaa kulo amu kelelek etum. Nalotu nanu aendelea naendelea ore paabaiki 206 nikinteru aapuo airekod ena kwaya. Nikipuo airekod ena kwaya. Kanisa. Kitii apa Evangelical inakata. Nikipuo airekod. Nepiki isinkolioitin lainei. Waare. Negeluni isinkolioitin aare. Ore tedekenya kiyokito. Nikilau entito nagira apa alo arany. Naitokini aaponiki osinkolio. Obo. Okulikae sinkolioitin mataranya osinkolio lenaduo tito. Ata iyata dii isinkolioitin aare likiretu enda kiyo ee sawa. Asi ning'arie iyiook enkop. Paa kai apa ipuopuo airekodi? Nikiponu airekod te Nairobi te studio apa najo ene oltung'ani apa ojo Tobias. Tobias loloikamba. Nikiponu aarany, narany isinkolioitin. Ong'uan. Nanu otaranya nena kera pookin isinkolioitin lenye. Ong'uan pookin. Isinkolioitin ong'uan. Aya isinkolioitin isiet kitipika. Ore kulikae naa kulie. Naa ore naa sinkolioitin ina rishata amu epuo isinkolioitin 12 hours. 12 minutes. 12 minutes. Nepuo 12 minutes nepuo 10 minutes. Ina siai epuo. Nikiyiolo osinkolio paa nikitaasa amaa naa apa kasi nikitaasa ilapaitin olari oba nejia olapaitin kake inko pee miyiolo. Lasima piiyiolo. Nikipuo isinkolioitin arany apa osinkolio nanu ojo mikiye. Mikiye iyiook nimikibatata mpaka nikintabaya esiai e papa. Narany likae apa ojo le seremare oo Yesu oidim oo Yesu oidim. Atanapa olola lai. Aya, narany likae ojo keiro orpisiai, keiro orpisiai, keiro orpisiai Enkai papa tomito iyiok. Amen. Narany likae ojo number 4, narany apa likae ojo atajeuo engolon natii osarge le Yesu, atajeuo engolon natii osarge le Yesu. Sasa niteru sasa duo eranyare aipang'u. Nikiranyirany basi basi neenyitu dii iyiok temurua nikitushukunye taa kira ilairemok. Taa ekiremisho ijo ake aikonji niata irpaek linonok. Nikashu dii esiai. Nikashu. Neeku ijo mekure eetae enapa taabu netaa sii ewueji ang kitii. Neeku tuko sawa. Hoo naigero dii ake nena olong'i. Aata nkishu natii natii ang. Apa naji nole Nchoe. Nikitumo taa maisha. Neret iyiok Enkai oleng. Amen. Ore peyie alotu pee kiponu abau to ore pee kiponu 207. 207. Nelotu entasat airura. Nelotu entasat alo. Nelotu entasat naiu iyiok. Eiwuang'a ninye ina rishata. Yes. Ore pee eiwuang'a nirowuaju taa akeyie orkasi. Eton eitu eyamisho. Eton itu ai aa eton itu eyamisho. Nirowuaju orkasi netumurataki sii ninche etumurataki inkera etumurataka inkera akeyie. Asi elee nitoki orkasi airowuaju oleng. Yes. Amu ore ena tasat duo oshi by the way naa keeta apa ewueji sapuk nikafa oleng. Amu kikafa apa encouragement tiatua iyiok amu kitukuj iyiok. Neeku ijo duo ketiu enaa emikilio iyiok. Yes. Nemeeta inkera enyamali, kebulu ake inkera enyenak aitobiraki, meeta shida. Naa tenelotu sii ninye ilo tasat enkata natii naijo emeeta shida. Neeku ijo duo oltung'ani ng'en apa laijo keyiolo aikapa iwuejitin. Ore taa entumoto entasat, nejo ake ijo matanyamala amu ore apa ele tasat number one neitu ninye emoku atotona tenebo onkera. Number two, kitii iyiok kanisa metajo ore sinye ele lang'ariak ina niba napa kanisa ninye. Ng'ae? Emen. Oltasat. Oltasat. Emen. Yaani itu amu itodua oshi empukunoto empapa nemeduo kiba entoki. Kemen. Kemen. Naa kemenaa taaduo ake amenaa pii ometaa duo ijo emedol maana pii. Yes. Neibai basi neeku taa naa kerotoki airo airo nkuti omon Airo. torrok chafui ajo kanyoo dii eji kanisa. Asi. Ore pee airo entasat nejo ororei apa leyieu aitame kidogo nejo kadumu kuna kera aya maatanapakini amu maata osiligi lentoki naanapaki. Nkera naatubulutua. Naa nkera naatubulutua oshiake naa nkaik ainei oshiake etii. Najo najo aijam. Amu idamu naa osina iyie liimayie. Najo aijam naning oltau laatiaka wewe mias ake ina. Amu itaja epuo. Wameokoka number one nitaa ng'en number two amaa nipijam ninche enkarare orpapai lino nikitum iyie ashu etum kuna kera itakuwa nini. Paa kautaki enkiyang'et arikoo enkiyang'et maiteng'en ina toki. Ajoki engolon keeta kegol ake ata entoiwuoi. Yes. Ata meeta esipata kegol ake. Relax. Nchoo ees enayieu. Najoki sawa. Eitu ninye nanu irukoki nadumunye ake nalo ore oshiake pesho ake paalo enkisiayiare amu aipotoki kanisa nikipuo duo iyiok kanisa kanisa nikishomoito mme nanu oipotoki eipotoki iyiok. Ore ake paa kipuo iyiok kanisa nadumunye inkera aidurie. Nkuti kishu apa natii enkang nkuti tare amu kiatiyata doi. Neya nkang'itie natii ine. Ino naikilikuan? Ah, tabolo tabol ninye enkutuk ai. Relax, relax. Nikitoni. 28, 29, 2010. 2010. Ore peponu apuo 2012 na 2013 yeah. 2013. Ore peponu apuo 2013 nalotu arany. Naipang'u sasa te kwaya arany. Arany openy. Arany openy. Narany openy, naosh openy esiai. Naipang'u aosh esiai. Naa kamaa pinteru arany, iterutua isinkolioitin linonok, itaranya ake naa neyiolouni. Eitu eyiolouni, nanu ake nayiolo. Amu nanu nayiolo, maata oltung'ani layiolo. Ore paarany, paiteru arany ina rishata, narany osinkolio ojo airayie airayie papa ewala tenkomono ai. Lakini etayioloki ilo sinkolio. Ng'ae natayiolo inakata? Airayie. Ah, tapala dei paiteru duo arany. Napaas. Oh, meyiolo. Niteru ilo sinkolio taata alotu indamunot ainei. Nelotu terishata oleng amu ina rishata aimita ilo purkel oleng lormarei. Ore ninye oltasat neya nkera neeku naa nanu openy openy tenkang. Neshomo orkijanai lang arikino ina siai. Naa naaji irura nayu iyiok najo maing'ua ena ang. Naton arrip enkang keyioloi saai. Yes. Tina kop tina murua. Niton arrip enkaji. Naton arrip enkaji oyieyio ai. Naton ajo Meeku mijioni. Meeku mijioni. Katon mpaka neeku kenya enkata nagil nagil ena aji ang neeku naa ina saa. Alafu ore sii apa ilchambai naa keji apa tamanya ewueji niyieu niya. Neeku naa najoki amaa enikintoki aton mijioni ene naa ninye apa grama yeyio ashu ninye apa point yeyio ajo ninye kiya. Sasa itakuwa nini? Naa kelelek elotu imbaa mabadiliko e committee esaa pookin. Yes. Nikindurrieki. Idim amaa ninye enkang nemekure apa etii kijiji idurra apa Neji idurraki apa. Nemeeta apa ninye papa ai mines oleng ina kop. Duo eetae ina kop. Neeku enijo aikonji nejo jo teneima dii iyiok nekim iyiok pee kipuo Mosiro. Asi neeku naa kayiolo nanu ina bae naton nanu tenewueji. Nanu naa openy otii enkang ormoilaa. Yes. Iyiok ake ormoilaa onkudero. Iyiok ake otii enkaji. Ore peelotu ele sinkolio ojo olari enkomono ai naa orgali eyierita tiatua aji atonita openy. Enkiti kurma apa oolukunkuni natipika orungu. Ore paapik ena kurma oolukunkuni atua orungu irkuti paek apa aata enkiti lukunku apa naata neitu amirr natimira nena olong'i paa kajo alang'ilang orungu nadol irkuti paek jioni jioni nakenyu ake naiko inji aitobirr ina kurma najo ayau atarotoki taa apa ndero nebelibel nepik inkik naipang alo agelgel teboo pole pole naa orkobo nejia taa doi oleng. Ore taa ina rishata naa agira ina rishata aas maisha oonamuka ina chona kiatu ara orfundi loo namuka. Ishomo apa aijifunza? Kataasa ake duo tiatua aji. Nayiolo. Etipika ninono. Ee atipika nainei. Itipika keon paa niyiolou atipikaki lelo tung'anak. Neeku naa ataa katum enkiti sukari nayau, ataa katum dei nkuti ropiyiani nalo aidong'ie enkurma, asi paa kajo ake oshi airrib nadol najo ene enkurma olonyor Enkai nejo ng'ole kitu atum esiai enkiti siai anoto neeku alo aikaja alo aidong ina kurma paisho manyaaki atumo. Ajo naa alo aidong itorrono ena kurma amu etii naa nkik ong'ues ndero. Nalo ake aidong ejo matejo atejo alo aishunga naishunga naidip mpiki naa nkulak. Nalo aidong enkurma mengu naa enkurma edua. Nalotu anya orgali edua. Asi paa katon taa akurtu ilo gali ore enagira ajo aonyu aonyu najo aisho emaadua naagila tau oleng. Interu arany Naa kaiteru arany ele arany pole pole tiatua aji. Erayie erayie mama. Naa kanyor naa aininingo amu kaata apa eredio. Aata naa redio. Naa aiterua aning nanu ena redio najo Biblia husema. Amu kanyor oleng. Ore Biblia husema saai. Kaining ake ometurai. Kesidai duo ake. Naa ore naake peejing lelo tung'anak le Nkai amu laseremak oleng, naning ole shumata oleng abolokino. Asi. Paa kaning ele paa kedumunye ele sinkolio too ndamunot ojo era iyie ewalata enkomono ai. Arany! Arany ometaa kaishirita. Nalaikino ainosa enaduo kurma. Nalaikino ainosa. Naishir kewarie muj. Eewuo Enkai pii. Eewuo Enkai alotu fully. Kenya asubuhi najoki iltung'anak le ushirika. Naa kamaa igira arany aira iyie ewalata enkomono ai, igira ajoki Enkai iwa olikintayu te sera. Yeah, yeah. Ira ewalata ai. Ikiwoliki kenya ake. Atake. Ata eyia. Ilotu kenya ake. Amen. Asi. Naiterua sii duo aaku olarikoni ogol. Kara olarikoni ogol naleng. Naleng. Yeah. Ee. Asi. Ore peyie alotu nekenyu nikipuo ushirika. Nikiriamari o washirika najoki iltung'anak le Nkai te ushirika entoomonokoki amu kaloito aikaja kayieu nalo airecord. Kayieu nalo studio. Kesho yake ake? Ehe. Kayieu nalo studio. Ee yani ina asubuhi duo neeku naa ushirika kishomo. Najoki iltung'anak entoomonokoki kayieu kenya ake naikaja nalo studio. Nemaata iropiyiani. Naton nadumunye ake nanang'aa olchani otii auluo. Etii shani oltepesi. Aar oltepesi anuk oljiko. Naa kaar naa nanu olchani aar olchani naurou nadung'dung nikenyu asubuhi naipanga napik enkima. 2 days aidipa atunuka nenya duo enkima nkolong'i nainosa. Neeku maa nanu duo eyiata nanu oljiko amu meeta naa likae kasi lias. Kenyu ake naar oljiko naar inkuk naar olchani naas ilo kasi muj naidip nanukaa oljiko. Itum iropiyiani. Nalo amir iropiyiani, namir iropiyiani sidain. Amir nkuti ropiyiani akeyie atimiru ore mayiolo nawa nkeek uni o tano ee. Nara naata tenkaji. Najo ai ai kumok kuna ropiyiani oleng. Ai ai kumok kuna ropiyiani. Enkerr ainosie. Osinkolio alo. Osinkolio najoki oltau osinkolio. Kesipa. Naa kadumunye alo studio Narok. Oh, eeuto studio Eh, ina. inakata eewuo studio oltung'ani oji Oloosinigi. Nalo studio. Nalo ainepu ena studio Oloosinigi. Tielde apa Orkisii apa oewuo oltung'ani otii saai le Nkai oji Jesta eewuo. Ara naa omoni. Asi nikiendelea airekod, nikirekod, nikirekod. Najo taa karany ele sinkolio nejo enkop pa. Neng'asi aishir te studio. Nishirari te Lelo studio. lolosinigi. Ee, lolo loisula. Ore ninye eton mikiyiolo lolo loisula eton metii oloisula apa ina olong. Nkanashe naji oshi naijo duo nkanashe oshi naji tatu kidogo ena najo Ena sinkenkai naji ho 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 naa mtayiolo nooldamat. Yeah. Ena sinkenkai natii eor ekule. Oo ina taa. Ninye naibaka ilo sinkolio. Wow. Lenye ilo sauti sidai. Itejo alo ketii siinye. Ee, nanu otejo eturo nelotu. Paa kejo kaibaakaki ele sinkolio. Nikincho mbaaka. Enkare nikiyiolo ninye Kiswahili mayiolo inakata. Miyiolo ninye. Mayiolo Kiswahili. Nikiendelea nikirany osinkolio nikindip. Basi paa kaiteru taa apuku duo aipang'u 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 nalolotu pole pole nalolotu pole pole. Nairekod ilo ore pee airekod nitoki osinkolio airekod likae. Nena kalo ntumoritin. O inkuna ake nirriwari redio. Aitumia redio. Agira ake amanaa enkiti amanaa enkiti CD ai. O CD imanarie te Narok. Amanaa enkiti CD ai. Mee Narok duo nkiti mashoi ake. Nilo ake pesho. Nalo ake duo nalo ake nanu kalo ake nanu aloolo nikipuonu Enkai naloolo narany ildakikani mia tano lelo ashu kake eetae naa ntumoritin naa kalo ake nalo nedanya Enkai aaku Enkai. Wow. Paa kajo alotu osusua amu susua naiterutua aibung susua. Appreciate intae susua oleng. Jero metamayiana intae Enkai. Susua. God bless you. Susua. Barikiweni sana. Especially ministry oltasat lang oji Ole Koina. Mikitamayiana Enkai. Ole Koina. Amayian oleng ina ministry. Amu papa lang Ole Koina. Keji Baptist. Yeah. Metamayiana intae Enkai. Intae olikae likimbung'a aputu ena kishooroto natii atua. Ore paalo my first day nikipuo ainepu launching apa enkerai nemayiolo tenaa nole Maloi naipotoki iyiok. Egira oltung'ani oji Ole Nkipai Jose arikoo ina masho. Ninye apa ogira arikoo paa kalo paa kai perform paa keji keeta oltung'ani oji Kayiawa ijo emayiolo ninye aipoto aitobiraki. Kayiawa. Kayiawa mayiolo Kayiawa sijui Kayiawa nejia akeyie. Ayiolo sii Kayia. Kayia. Paa kajo arany. Ejoki Enkai erewalata. That's a pop. Nedaraki duo oloing'ang'e neponu ntokitin nemayiolo nanu ajo nyoo niputi iropiyiani eleso karasha amu kajo nyoo orkarasha apa ilo niputi ilesoi nipiti imoshipini. Imoshipini kinchooki? Ee nishoruni Lemeeta mpisai nitayu imoshipini. Nitayuni intokitin oonkaik nitayuni isaai. Isaai? Isaai kelakua ake oltung'ani esaa. Nelotu enkuti attachable nemayiolo najo kaji ikununye Enkai. Naa launching. Ore ele alashe Launching ele alashe. Launching enkanashe apa naji ena le Maloi. Ore ena launching naa kegira duo ele alashe adung'oki iltung'anak isinkolioitin. Nelaikino atudung'o olalai. Ee amu meyieuni. Nigil mara ngapi osinkolio. Naa ekimayiani ake te pookin. Naa kishoruni ake iropiyiani mang'asie. My first day najo alo aiken iropiyiani eji ata 26,000. Ah, 20? 6,000. 26,000. Oo nena tokitin pookin. 26,000. O mushipini naa kajo nkera. Olesoi neme enimba. Ore lesoi yawua lesoi salasini. Pa nimiata ninye enkitok inakata. Neyauni nkonongo metaa enking'asia. Ajo ai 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 ajo misisi olaitoriani. Ndiaki enyewe ira iyie ewalata. Enyewe ira ninye Enkai. Ira ewalata ai. Dumunye ake naiteng'el fungu la kumi. Naitayu ine fungu la kumi. Amu kadamu naa fungu la kumi amu aitraina sii. Naitayu naiteng'el napik nkulie embene. Najing mpesa nairriwaa nairriwaki oltung'ani le Nkai oifaa apa nenya. Olpastai. Olpastai lai. Matejo mokure ninye ayieu amu atejo mokure ninye ayieu nairukurukore kuna amu aitaalanaki airriwaa. Bas nayau ilesoi, ore payau ilesoi nalotu aishooshooyo aishooshooyo iltung'anak liauluo aipot intomonok tiauluo Ntasati aisho. enkang inyi. Mee ninye enenkang ang, iniauluo ake amu metii dii enkae ang ang ine. Metii enkae ang olikae ayieni. Ene enkae ang olikae ayieni nelakua mosori etii. Naishoosho elatia, aisho intomonok telatia. Asi naipotu intoyie, kiata apa ntoyie botorok. Kuna anashara inonok. Ee, neponu naa eboitare sinche oltasat naa tookulie ang'itie. Neponu nalotu aisho masaa, aishooyo masaa, etijing'ua naake ninye oltasat enkang niteruni aishoru program, eishoritae kulie te sukuul neas intokitin naijo nena. Najoki sawa, najoki sawa waita mayieu kuna moruso ninche akeyie eas pemejo kaitoki aipinga. Naisho, naisho masaa nakus intoyie ainei naisho masaa naisho intokitin ilesoi ilkarash nyoo naisho nena tokitin pookin. Asi naiteru daake aishooshoo sinanu inewueji amu ore oshiake apa ore oshiake ata natural ai ore paamayian nanu naa kang'oru ake oltung'ani laikaja naisho naisho sinanu aitoki aisho aisho ilalashera isaai nyoo nyoo asi nalotu aa isaai ara ang. Akebari kuna saai. Naishooki isaai nemayiolo apa tenaitomon. Asi egira aendelea nakenyu taa naitoki alo airecord likae sinkolio. Amu etalaa naa osinkolio olikae. Ataranya osinkolio ojo kitadua. Hey! Tenelakua. Naa ilo sinkolio naa laa. Ore paarany ele sinkolio ojo kitadua tenelakua nanu kaaserem. Yiolo airoriani lai amu kitodua tenelakua nanu. Paa kalotu ataduaki enkiteria elde likae sinkolio olataa kajo aisima naitoki ilo likae apuku. Najo studio. Ore amu atijing'a studio mayiolo tenaa saa sita atijing'a studio saa nne atijing'a studio. Olataa kajo aisima naitoki ilo likae apuku. Najo studio. Ore amu atijing'a studio mayiolo tenaa saa sita atijing'a studio saa nne atijing'a studio.